Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. A yega ora pa tuma akshon! Bishita Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di ougùstùs i risibí 5% di deskuento den ful tienda! Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooimanbv dòt kòm. Djasabra, 29 di ougùstùs, 5% di deskuento den ful tienda na Kooiman. E ta e miho kos ku nan por a pensa pasobra nos mester di djele. Aruba kon ku bo wak su situashon ku abentamento di sushi no ta esun optimal. Dus loke nan hasi kinan tur e kon aki ta yuda. I bo ta wak tambe na hendenan ku ta bini i benta sushi afó. Bo ta wak. Tur kos a bai smooth, tur e públiko, e pueblo a kooperá tremendamente, no ta tin nada ku bai robes te wokinannan i mi ta kere e ta un éksito total. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Usando. Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus mi ta di sucu, di sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, te mea di ta hopi bon e ta. Te mea di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestel e bou. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW. Perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! En serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar Kiosk. Ey ruman! Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripará? Ta hasi hopi kalor atrobe! Di yüni te sèptèmber nos ta den temporada di kalor. Nos isla ta seko i esei ta empaktá bo awa, bo koriente, bo siguridat, bo salud i esun di bo maskota. Elmar i web a uni man pa ofresé e website www.temporadadikalor punto com. Bishita e website i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosemiento i preparashon nos por kombatí e kalor huntu. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Italian lunch light light mes. New Italian chicken di Wendy's ta den kabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomati alla italiano. Pat down lunch light awo, topa bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gani come un Italian lunch light light mes. New Italian chicken di Wendy's ta den kabes. New Italian chicken, pa un tempo limita. Obvio, ta Wendy's. The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Crioyo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca. Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta 7 seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. Camera! Lights! Action! Keep it pop it pop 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 popcorn chicken KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! No un, pero dos dia pa haci nos isla limpi. Ban Cuida Aruba, 28 y 29 di augustus for di pariba te pabou di brug, cuminsando shete or di mainta. Haya sa mas riba arubatanostour.com. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Gobierno di Aruba. Nos, t'ey pa pueblo. Yama polis, yama ambulans. Yama polis, yama ambulans. Yama. Hombo, si m'a cumpra mi brake pads na Napa, mi por a para na tempo. Siman di Ganga ta atrobe na Subway. Di 26 di augustus te cu 1 di september, Subway tin Ganga. Unicamente djes 2,75 so pa combo. Kies un di e 5 diferente 6 inch subs, bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa djes 2,75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Probecha te cu 1 di september di Subway su Ganga. Unicamente djes 2,75 so pa combo. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo Ganga. Ganga. Ey porfin, porfin e dia yega mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra bo ke ta bai tantu entiero asina bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustumá ku bo. Ey, tin hende den nos cas! Comedia. Bo ta magina bo bai yega bo cas fo'i vakansi, haña hende a forma un biba den bo cas? Ey, tin hende den nos cas! Malen, por fabor, bo por wara un ratu, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon, paso ora abo pensa, tur cos ta bira pio. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tin hende den nos cas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com. Pensando cu boletin di ultima ora. Toko wen klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ba yegi tende di Alibaba ku su 40 ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e 40 ladronnan. Ke mensamos zijn we 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Esso-ville na balor di 40 florin. Ey! Tin hende den nos cas! Tende, señora manda puntra no unda bo cachi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai como mi PR y bo bis'el e mes bin puntra mi p'e karchi. Ok? Como bo PR mi ta anuncia bo ke ta tuma lugar dia sinku di september pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey! Tin hende den nos cas! Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke. Un felis merdia y danki pa ta cu nos awe tambe. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Mi kier recorda bo riba nos restaurantnan, bo bay Gloria awe por ehempel, bo bay mesora aya na PF Chang of na Olive Garden. Tambe bo por pasa na Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, e Bakery, Starbucks pa e tren pan. Despues atardi bo por mira bo pelicula, sinta den salanan mira un pelicula, nan ta bin sirbi bo cuminda den bo sala. Tur esey bo por haya na Gloria. Un lugar di encuentro, un lugar di pasa bon. Nos ta warda bo na Gloria. Tambe, corda, mi kier a bisa bo mesora cu Taco Bell tambe ta warda bo. Soft taco, hard taco, quesadilla, chalupa. Tene cuenta cu grandi y chikito ta gusta come Taco Bell. P'esey nos ta invita bo pasa un rato sea na Santa Cruz, na Noord, Sasaki of Kini Kini Building patras di Corte. Figo ta keda na Bubali y Figo ta keda na Dakota. Fo'i merdia caba ora aki nan tin pasta bo dilanti nan ta trahe of ya bo sa di bo gusto abo ta pidi con bo ke bo pasta. Tambe mi kier acorda bo mesora cu na Figo bo por saborea un pizza. Bin awor aki na Bubali of na Dakota nos ta warda bo. Red Fish ta keda ariba Sasaki. E ta keda na Orange Plaza. Nan ta warda bo di Djaluna nan ta será, pero e resto di tem den siman nan ta habrí. Pues, bo por pasa serka nan, saboreá bo kuminda kualke dia ku eksepshon di djaluna, pasobra djaluna nan ta será. Sòpi, nan ta bende kabaron, nan ta bende filèt di piská, mochi di piská, kalkó krioyo, bin serka nos. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Nan ta warda bo, kòrda bon, djamars so nan ta será. Resto di dia di siman nan ta habrí te ku nuebor pa seribí bo e fried rice, e kumindanan sabroso pa bo saboriá. Nos ta warda bo na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport Casino. Nan ta habrí ku special i tambe den oranan di den oranan di anochi. Tardi, bo atardi bo pasa come bo cuminda. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo. E wrap, e sop y e salada ta warda bo na cualke un di e Subwaynan cu tin rond di nos isla. Café Marily, e cuminda Rubiano stoba. E ta keda net ora bo pasa e rotonde despues di e santananan na playa, Caya Nest Petronia, pasa e rotonde na bo man drechi. Marina Pirata. Ta habrí tur dia ku eksepshon di djamars. Djamars so nan ta será, pero den siman resto nan ta habrí pa bo bin kome dushi sintá riba e pir rondoná di piská na Marina Pirata ku ta warda ariba bo. Pasa na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken, galiña sabroso. E galiña sabroso ta warda bo na Kentucky Fried Chicken. Pasa na Kentucky awor aki, bin buska bo kuminda, bin buska bo popcorn chicken, bin buska e two piece dinner, three piece dinner, five piece dinner, nine piece, diesdos pida tambe, diesinku pida, bintiun pida. Abo ta eskohe ku kiko bo ke pa e bai, sea corn on the cob, mashed potato, coleslaw, French fries y asina bo por pidié mané cu bo ke pa bo bay cuné. Kentucky ta warda bo. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti placa p'e pueblo. Nan tin loto di dia tur dia. Loto cinco tur djaranson y tur djasabra. Loto mini mega plus Tur djamars, tur djabierna. Esei ta ku Aruba su loteria. Bo wega di katochi ku Lucky Tree tambe ta di loto. E Instacash ku bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí. E mashin meta saka ganadó. Bo no mester warda sorteo anochi. Tur esei ta ku Aruba su loteria ku ta kambia bida di tur hende na Aruba. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt na Aruba. Tur size, tur color, nos tin e shirtnan pa print pa bo. Bin cerca nos, pidi cuanto shirt bo ke, ki size bo ke, ki color cu bo ke, y nos ta print loke cu bo ke ariba e shirtnan di Marichi Printing. Cinco ocho seis, ocho nuebe ocho nuebe. Eden Garden Coffee House. E ta keda na Piedra Plat. Habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan no ta habrí. Djaluna nan ta será i nan ta warda riba bo na Eden Garden pa asina abo pasa kome bo kuminda mèrdia, mainta trempan desayuno, e kòfi Amor Perfecto, un nèchi lugá pa bo bishitá. Hardcore Fitness Center ta habrí di Despues kuator kaba. Promé ku sinkor di mardugá, bo yega kuator i mei, nan ta habrí pa asina abo hasi ehersisio, tene kurpa den kondishon, etsetera, etsetera. Esei ta Hardcore Fitness Center ku ta keda na Sero Blanco. Nan ta warda bo. Bingo Aruba, tur djadumingo abo tambe por hunga bo bingo, bo wegi bingo. Dies wega, dies ganadó. Tin biaha asta mas ku un ganadó den un wega. Esei ta E wega di Bingo Aruba. Cumpra bo ticket! Cumpra bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, Citgo ten Caya Grandi y bay hunga bo bingo den un ambiente dushi, ambiente familiar djadomingo sin cor. Cerbes Balashi! Aruba su cerbes. E ta nos cerbes nacional. E tapa cora. Cerbes Balashi. Saborie. E ta baha bon. Ke kalor aki. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Sabornan nobo ta riba merkado i esei ta di Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Bateria Duracell, e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, e bateria Duracell ta na e counter. Einan mes bo ta bisa nan, nan mesun triple A, nan mesun double A, nan mes size C, size D, nan mesun plat. Tur esei bo ta haya Na kualke un lugá, bateria Duracell. Purina e kuminda pa bo maskota. E kuminda pa bo maskota ta di Purina. Freskis naturalmente ta p'e pushi i dog chow i puppy chow ta p'e kachó. Prolift, Pallet Jack i tambe Forklifter nos ta bende bo. Nos showroom ta keda na Eagle Bowling. Pasa bishita nos ora bo tin chèns si bo mester di un forklifter òf un pallet jack. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. E tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi, anto nos ta hasi tèstnan antigeno prostátiko, nos ta hasi tèstnan pa chèk bo kolesteròl, tèstnan di suku, Tur tipo di test nos ta hasi, testnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, esei nos por hasi pa bo, hasta ora bo ta hasi testnan pa permiso di Dimas, tambe nos por hasi nan pa bo, na Laboratorio Familiar. Wind Creek, Crystal di Seaport Casino, e casino ku abo mester bishita, ponga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Molen, e ambiente ta completo te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Esey ta na Molen, pafó tin un truck caminda bo por saborea bo cuminda tambe den oranan di anochi, trankil te cu marduga. Footfit y Birkenstock, sandalianan confortabel pa bo pia, ta di Birkenstock Store. Yama nan pa tambe na Backstage Salon pa kualke manicure, pedicure, spa, facial ku bo ke hasi. 583 35 11 ta e number di telefon. Mientras tanto mi kier akorda bo ariba La Moderna ku ta e pakus di e pueblo. Benchi Pik. Homber di bon kurason den Kaya Grandi ta kla pa duna bo hasta un deskuento speshal na momento ku bo yega esaki dje. Pasa esaki dje, kumpra bo shirt, bo polo shirt, bo jeans, bo bermuda, paña pa hende muhé, paña pa mucha, tur paña di kalidat i tur siman nos ta haya kargamentu di paña na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Pasa bishita nos na La Moderna i sali bon bistí ku paña pa tur tur momento. Nos ta warda ariba bo. Island Finance, Bo mester di un préstamo? Island Finance tin e préstamo aki pa bo. Sí, nos tin e préstamo pa bo na Island Finance. Pasa bishita nos na Island Finance na kualke un di nos branchnan. Bo ta haya nos den De La Sallestraat. Tambe net banda di di tegenover di Citgo Boulevard. Bo ta hay'é tambe den John G. Eemanstraat. Bin bishita nos i. Bin buska un préstamo na Island Finance pa bo hasi bo soño bira realidat. Wing Tun Home Center, Rudolf Arendstraat e ta keda. E mueblesnan ku bo ta buskando, nos t'ei pa yuda bo asta ku un layaway plan, paga poko poko sin interes. Nos tin kashi pa kushina, kashi pa baño. Tur esaki nos tin pa bo aya na Wing Tun Home Center ku ta warda ariba bo. Wing Tun Home Center, Rudolf Arendstraat, tur tipo di weya, tur tipo di glas, kema bo bar, restaurant. Tambe nos tin tur kos pa bosonan, pa kas, pa bo pone den bo kushina na kas, te laatste un kos, kama di diferente size ta warda bo na Wingtun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo mester un airco nobo? Awel e ora ei mi kier a informa bo ku na Cool Squad bo ta haya e airconan McQuay pasobra nan ta bai na bon prijs. Nos a drop e prijsnan na Cool Squad y bo ta haya bo airco pa 575 florin. Bo ta haya e airconan McQuay y tambe bo ta haya e airconan Aux. Tur e airconan aki nos tin pa bo na Cool Squad. Bin cumpr'e. Candle oil, miho azeta, boter cora, tapa preto, den tur supermarket bo ta haya bo candle oil. Bequi Lottery, sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. P'esey, caminda bo ta mira e logo, drenta eynan cumpra bo numbernan, ya bo sa, ba corona tambe si bo gana. Ecotec ta warda bo e baki grandi pa haci limpieza rond di cas. Bakinan residencial y comercial ta di Ecotec. Ecotec ta warda ariba bo. Autocar, autonan nobo, SUV, sedan, van di carga, van di pasahero, auto electrico, gasolin, diesel, pickup double cab, pickup four by four, tur e autonan aki pa off-road tambe nos tin pa bo na Autocar cu ta warda ariba bo. Autocar ta warda bo riba Eddie Smith Boulevard. Campeon tin bo pisca. Si bo ta buscando jampou fresco, jampou. Pargo, nos tine pa bo. Jampou, pargo, nos tine pa bo. Piská kòrá di plato tambe nos tin pa bo. Bishitá nos na Kampion i keda kla ku bo piská. Nos tin filèt di piská, piská kòrá di plato, jampou fresko. Nos tin pa bo tambe pargo, sabonèchi fresko fresko. Bishitá Kampion, siboyo pika temperá den su bòter, banana pa bo asa, tur ta wardá bo aya na Kampion. I e frionan tambe ta ei, e pan dushi tambe ta ei, frio di lechi, di pinda, di strawberry, piña colada, pistacho, grape, tur ta ei na Kampion i nos ta warda bo. Smart System Security, sistema di alarma, camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi, ta di Smart System Security. Yama nos awe, haci un haci un cita pa nos splica bo Kiko nos ta ofresé pa bo ta sigur den bo kas i den bo negoshi? Kamera nos ta bende, nos tin alarma, nos tin smoke detector, patruina riba kaya, tur kos nos tin. OxyPlus, kuater kapsul pa dia ta rèk bo bida. Na Botika Dakota bo ta kumpra OxyPlus, anto bo tin chèks di gana un weekend stay tambe. Kumpr'é, biba bon sin kolesteròl, sin preshon, sin grip, kurpa fuerte, bista skèrpi, tur esei ku OxyPlus. Kooiman, Shete pa shete nos ta habri y djadomingo nuebe pa dos. Kier informa bo cu na Kooiman nos tin tur material di construccion pa bo. Y asina ta no lubida dia 29 di augustus, dia 29 di augustus nos tin ariba henter e negoshi, nos tin pa bo tambe e 15% di descuento. Corda ariba esaki, no lubida ta na Kooiman bo mester ta. Restaurantnan di Wine and Dine ta Surfside Beach Bar pa bou di kurá di airport ta un di nan. Tambe bo por haya si bo kier pasa bishita Ke Pasa aki na playa den Wilhelminastraat. Nan ta habri pa lunch y pa dinner. Café de Plaza ku ta keda na Seaport tambe ta habri pa breakfast, lunch y dinner. Si bo bai mas pa bou den e area di hotel bo ta haya Sopranos. Dushi ambiente, anochi, muziek, live, ko'i bebe. Bo ta haya Salt and Pepper, ku tin desayuno, lunch i dinner, hopi popular pa lokal i turista. Tambe bo por pasa bishita nos aya na Fishes and More i tambe na Tango pa karni i tambe pa piská. I bandi lamá tambe ta di Wine and Dine, bo ta haya Hadicurari i tambe Mumba. Tur ta warda riba bo, asina bo pasa buska pasa rato dushi i kome algu. Airtec na playa ta keda patras di Arcoiris Kleuterschool, Curiestraat dos. Bo airco t'ey. Nos a rek nos campaña di luna di juli den luna di augustus. Esey ta cu Airtec cu ta warda ariba bo. Pasa busca bo airco Midea pa 549 florin. Ganga. Apex na Barcadera e ta keda. Nos ta warda bo na Apex na Barcadera. Ku ta warda ariba bo. Anto nan tin e cement fresco, nan tin pavers, klinkers, bloki, santo. Yama nos, paga y nos ta deliver tur cos pa bo. Esey ta parti. parti di nos bon servisio. Post Aruba NV, servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Esei ta Post Aruba NV. Tuma kontakto ku nan si bo ke servisio di kurir i bode i tambe nos tin awor aki e servisio di manda paketenan pa Merka. Nos a aktivá e servisio aki bek kaminda bo por manda bo paketenan pa Merka. Blossoms Restaurant, dushi pa kome amo, dushi pa kome na Blossoms. Bo tin gana di kome na Blossoms? Awel bai Blossoms bai kome awe. Bai saborea bo kuminda aya na Blossoms. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. Ah, bin kome dushi mes di tapeyaki. Nos tin tambe e otro area di dining room kaminda nos tin e Chinese menu, dushi kuminda i dushi lugar pa pasa un rato agradabel. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, tuma kontakto ku A to Z. A to Z ta warda ariba bo. Nos ta drecha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak, esei ta di A to Z. Trabou di construction tambe nos ta hasi, bijbouw, renobashon, basha vloer, lanta muraya, pleister, tur kos di construction. 741 4810 ta e number di telefon. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, tuma kontakto ku un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku abo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido i esaki ta danki n'es trabounan di dokumentashon di aksidente di un seis sinku di forenses. Atco Heavy Equipment ta bende santo, nos ta bende granite stone, nos ta bende unwash mix stone, caliche mix y tur esaki ta loke nos ta bende na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta caminda bo por haya tur loke bo tin mester pa bo oficina. Si bo mester di material manera Pen, potlood, ordners, envelops, delastro un kos pa bo oficina, bo agenda, bo notebooks, kalender, bin serka nos, bakinan pa warda kos, bo filenan, etc. Nos tin nan pa bo. Aki bo mester ta den Frankrijkstraat. Tambe nos tin mobilario, e stoel perfecto pa cuida bo lomba, ta di Seton Des di Office Systems. Nos ta warda bo. Nagico ta sigura bo vehiculo, bo propiedad, segur di bida, segur di entiero y segur di biahe. Esey ta cu Nagico. Nagico pasa bishita nan oficina, sera bo pakete di seguro y keda cla mesora. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo ta buscando Kos pa laba bo outo lag'é limpi limpi, bo ta buskando tapijt pa outo, wiper, bo ta buskando tambe taira, bateria etc. Tapa di wiel, piesa, nos por order piesa, Carquest ta peda plat ta hasi tur kos pa bo. Nos ta bende tools tambe, pasa bishita nos. 24/7 packages. Abo ta buskando un ticket pa bo bai biaha, bo ke un atenshon personal na momento ku bo kumpra bo ticket? Awel, 24/7 Packages ta e lugá. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Einan e ta keda i nan ta warda bo. Ecogas, e bòt di gas chikito. Bo ta haña na Tanki Flip i na San Nicolas. Bo ta paga na bentana. Nos mes ta saki bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Servisio kompleto. Esei ta Ecogas. I Kampion Self Service tambe ta warda bo. Kampion tin bo djampou awe i bo pargo sabonechi ta warda bo. Filet di piská i tambe piská kòrá di plato skamá habrí kla pa hasa. Yuca Restaurant, Wilhelminastraat, Havenstraat ta keda, Havenstraat, verlenging di Wilhelminastraat, patras di. Royal Plaza. Bo tin gana di come dushi, un rabi baka, bo tin gana di come un un roti cu cabaron, keshi yena, un seafood boil, awel nos ta warda bo na Yuca Restaurant awor aki. E ta habri y ta cera te cu oranan di anochi. Bentham Bali ta keda patras di Royal Plaza tambe y anan tin cumindanan dushi y nan tin un local special ta warda Ariba bo. Pasa bishita nan aya na Betham Bali, number di telefon dos ochenta sero kuater kuarenta. Esei ta e number di telefon. Completo completo nos ta awe djabièrna. Un ambiente y nos tin like and share. Mi kier a bisa bo caba cu nos tin like and share awe. Like and share. Con por laga like and share pasobra awe nos tin premio pa bo p'e pueblo di Aruba. Nos tin premio. Un ganador ta bay tin awe carga cu tur cos. Un ganador tin awe. Awe ta un. Nos no ta saca dos awe. Nos ta saca uno awe. Un ganador ta bay cu tur cos. Ta bay cu envelop di loto, ta bay cu cu Bingo Aruba, ta bay tambe cu caha di cerbes Balashi, tambe bo ta bay cu paki di Coca Cola, bo ta bay cu Pringles e potato chips, e snack perfecto, bo ta bay tambe cu buscuchi festival di Satex, Bingo Aruba tambe tin ticketnan di Bingo Aruba, bo ta bay cu cups di binticuatro ora cu trempan y tambe phone holder tambe cu ta caminda bo ta pone bo telefon riba bo desk trankil, tur esey bo tin el o no? Like and share. Like and share. Djis aki rato nos tin esaki pa bo. Anto e tene ki awe ta dia grandi no pasobra e loto te ki pa bo. E loto, e loto tei. Anto mi kier a bisa bo ke loto di dia awe ta para na 79 mil, 79 mil. Mira e premio aki di loto di dia. Mira e loto 5, 190 mil. 190 mil, 190 mil. Esei ta e Loto 5 pa mañan. Anto awe, skucha bon, awe Mini Mega Plus, Mini Mega Plus awe ta den gran forma. Mini Mega Plus ta den gran forma awe pasobra awe nos tin nos tin pa e pueblo di Aruba un miyon shenti sinkuenta mil, un miyon shen sinkuenta mil, un miyon shen sinkuenta mil. Esei ta e premio ku shete florin bo por gané. Shete florin so bo ta gana e premio aki, un miyon shen sinkuenta mil, shete heldu! Anen ta bisa, shete heldu, shete heldu, shete florin. Bo tin chèns di gana e premio awe di un miyon shen sinkuenta mil. I mañan nan tin pa bo shen nobenta mil ku kuater florin bo por gan'é, i awe ku dos florin bo ta dal 79 mil florin. Esei ta e premionan, ah? Ah, si? Bai kobr'é anto, no? Bai kobr'é. Microfoon será que tu bai aquí, ruman. Di Maritza, no? Anto, ah, ok, bon. Pero pa bo sa ku e awe tin premio grandi di loto, buska bo loto, koba bo je stoel, saka un shete heldu ka kai fe bo saco cualkier momento, pa bo keda kla. Pascal, kon kos ta, hombo? Nos ta Bo bina kora awe, hombo. Dou nan, bo ku toro. Nos ta bane grupo gaita, we. Ah, si, bane chicas gaiteras. Anto, hermano. Hermano. Bo ku dou bo pasa dilanti di un toro pasobra nan ta ataka bo. Nan ta kacha bo. Abo tambe Speed, no ta Patrick so, no? Ami tambe? Ok, bon, trankilo. Awe na inicio di nos informenan cabo mi ke informa bo cu tur expectativa ta pa e caso di Otmar Oduber djamarse awo dia prome di september. Y mientras su abogadonan ta preparando pa tur cos, awe corte, hof ta manda un carta y ta bisa nos ta cambia e caso, e fecha di prome di september pa djaweps diesshete di september. Awo ami ta komende. E caso ta mula na juni y mas di un luna prome cu reces. A laga full reces pasa por e te dia prome di september y bisa cu e ta spera dia di pone sentencia. Cu ta lunas despues di e tratamento di e caso. Pa awo bo yega bisa nami tres, casi tres siman mas pasobra corte bisa no ta cla. Awo mi no sa si e hecho cu corte no ta cla ta bon noticia pa Otmar Oduber of ta mal noticia. E ta nami un bon pasobra si bo a bay di acuerdo cu loke Procurador General a pidi cu ta e mesun castigo cu a pidi den prome instancia y cu corte no a duna, ta tres aña di prison, segun mi seis aña for di politica, el a haña e tempo ei, segun mi ta un aña, kitando e tempo cu el a sinta, dus e no mester bay sera mas, y el a haña 240 ora di trabou pa comunidad, y nan a laga e parti afo di cu mester keda for di politica. Pero Na caminda nan a drop e. Na, ha. Prome nan hinke, despues nan a drop e. E corte a bisa el a haci un fout, el a kite. Awo, Ministerio Publico ta pidi e mesun castigo. Pero ya huez a toetsa un biaha caba. Correcto. Anto e circunstancianan no a cambia. Bo bole bin ke me un, pero ban mira kico e caso aki lo ta. Prome di september ta Un programa. huez. Awo ki ta tres Tres huez. huez. Pero nan a bisa nan no ta kedando cla. No, pero prome, e sentencia Di prome huez. Un huez. Ora, ora ki e Ministerio Publico mesun, mesun castigo, pero awo ki tres huez ta bay wak si e, e decision di prome huez. nan ta kompartí e pensamentu, Òf òf nan ta pidi, òf nan ta bah'é, òf nan ta his'é, òf nan ta leke meskos. Òf e tres huesnan no ta riba mesun liña di pensamentu E por ta kisas. esei tambe. E por ta esei, e e por di tres motibu. Manera ku bo ta bisa e tin nan mester mas tempu, nan haya argumentonan, ideanan ku válido ku nan ke bai ègt bai profundo deliberá ku otro riba djele. E por ta tambe ku nan tin hopi trabou i nan ta logra keda kla. Pasobra esei ta un di motibunan ku ora bo wak tur luna E e rolnan di hof pro forma, pro forma. Un biaha cada por ta cada tres luna bo ta haya echt tratamento di e casonan ta tuma lugar. Pero esun di manera di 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 eh di eh corporacion, una corporacion con animo, e sentencia mester cay dia nuebe di september. Ya foi siman pasa caba nan dicta sentencia. Bo ta acorda pero esey ta di esey ta eerste aanleg, no? Si abo, pero ya, pero e sentencia bin prome. Pero e problema ta cu Hof ta atende tur e seis islanan. Y ta hopi trabou e ta e ora ey. Ami ta mira como positivo si pa pa Otmar. E ta sinti, e ta ami ta impresion cu nan ta echt ke studi'e y como bisa splica nan sentencia e ora bon tambe. Korte tambe ta bou di preshon di falta di personal, pasobra tin dos rubiano ta studiando pa bira hues. Un di nan ta un hues di belasting, dediká na un fiskalista ku ta bayendo pa hues, pa bira un hues di belastingdienst, òf pa kasonan di impuesto, i otro un hues general. Dus ban mira si esei lo bai aportá na mas man, pasobra obviamente kasonan a bira mas. Mientras tanto mi kier informa bo cu den oranan di marduga ta tin un caso di atraco, mas o menos un ora y 45 di marduga, cuarto pa dos, ta tin un atraco caminda polis a wordo manda, polis di Oranjestad na un area di compleho di apartamento cu ta situa na Cumaná. Y nan tambe tin manera un Un hoyero, un hoyero tambe tin einan. I a resultá ku nan a kometé un atrako ku arma di kandela ariba un taksista. Sí, un taksista, ke ta ripití nan pa mi tin video. I den e kaso aki, e ta trata aki ku pa tres hende hòmber atrak'é. Tres hende hòmber. Taksi tres ta e taksista ku nan a atraká. Taksi tres, si mi no ta herá, ta di Wester. Ku ami sa, mi no sa si e mes tabata na wiel, pero Wester ta un di e taksistanan, e ta kore taksi number tres i manera bo por mira el a wòrdu atraká. Si ta ento òf su taksi, e ta esun ku ta ku su taksi òf e mes ku lo tabata ku su taksi, kuminsá e no ta e no ta hür e taksi ku otro hende, e no ta e mes ta kore i nan a agredié. Des e sospechosonan lo agredié ku e arma di kandela dale tras di su nèk. Des mi no sa si el a duna nan lift òf ta kon. Despues di e sospechosonan lo a bai ku su pertenensianan. Ta trata di vários hoyas, kadena, renchinan i oloshi i tambe plaka. E sospechosonan lo tabata bistí na paña skur i ku kara tapá. Nan lo a papia papiamentu i spañó i nan lo a hui na pia. A pidi ambulans pa e víktima pa asina kontrol'é i dun'é asistensia médiko nesesario. E atrako tim awor a avisá i a presentá tambe huntu ku polis forensiko pa asina hasi un investigashon. Kuerpo Polisial di Aruba Ta hasi un apelashon na esnan ku sa òf wak algu pa yama el tipline di polis 11141. 11141. Mi ke remarká tambe ku e banda tin hopi kamera di seguridat pasobra tin un hoyeria ei banda. Tin un hoyeria i tin basta kamera di seguridat den e área aki. Pues investigashon lo bai mustra ki tur ta loke ta e situashon di e atrako i ban spera ku e persona tambe rekuperá. Awe mainta, un rato pasá, ainda e taxi ta pará den e kurá kaminda ku polis a presentá i ambulans. Mi no sa, mi ta kere, mi no sa si den mes el a wòrdu atraká òf ta biba einan den e kompleho di apartamento, pero einan ta kaminda ku nan a bin top'é i mi no sa si era si nan el a wòrdu atraká òf otro kaminda el a hui bai enanan i a bati alarma. Pues, esaki ta un situashon di un atrako ku a tuma lugá, tres persona kara tapá ku arma di kandela. CMB ta yama bo, bisa bo ku mas ora dediká na sirbi bo mihó. Nan ta hopi kontentu di por ofresé nos klientela òf e klientelanan mas akseso na asistensia bankario. Djasabra awo, nan ta bai ta habrí. Esnan ku kuminsá bai CMB, nan ta informá bo ku nan ta habrí na North Branch pa asina sirbi bo mihó. E ta djasabra 29 di augustus, augustus, di nuebe di mainta te ku un nor di merdia. Nuebe di mainta pa un nor di merdia. E ta eksklusivamente pa servisionan di préstamo. i mantenshon di kuenta, tarheta, pin, kambia adrès, sea ta pa konseho finansiero, personal o pa hasi un pregunta. Nos ekspertonan lo tei pa atendé bo. Lo tin no lo no lo tin servisionan di kahero. Ke men bin topa ku nos pa asina nos por hasi bo bo kalkulashon, komparashon i pre-aplikashon. Ke men bo ta bira rei pa un dia, king for a day. Pascal, Maritza bai korte. Asina bo tende ki. Konta nos kon a bai banda. Awita ta tin un caso, pero a dura bastante largo, como dos hora largo. Eh, mi ta supone e nombre eh, no ta desconoci pa boso, ta Zuriel Seler. Ok. So, sí, sí. E ta tsunami, e ta envolvi den e caso di morto di... di Sajuri. Sajuri. Sajuri Petronia. Eh, tin un canción que llama Tú me confundes, algo así, ne? Y bueno, awe, el a, el a confundí mi hopi den corte. So, bo ta topa mucho hombenan cu bo por kere cu ta un persona cu a yega come tur, comete tur e delitonan. Sweet talker. Correcto, esey ta de Pero, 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 el, el, el ta un biaha, awa ta baña macaco. Pasobra ta un biaha bo hasi historia bunita cerca hues. Sí, El el a- do, el wak ta, e ta cera pa otro delito cu arma como di. Sí, e ta será pa menasa, maltrato serio i poseshon di arma di kandela. Na aprel último ei, polisnan ta tin un denunsia así kontra dje, nan a bai, nan a detené i segun deklarashon di testigunan ku e víktima mas e testigunan, el a dal do un di e rumannan Lezier, kuminsá bos ta kòrda tambe ta ta envolví den un kaso di menasa, tiramentu riba outo di Zuriel. Anto nan a entrega un keho kontra dje ku na aprel entre nuebe ku dies nan a bai supuestamente tuma droga. Anto den e outo ei ta sinta un hòmber ku kara tapá ku un arma ku a dal un di e rumannan Lezier patras di su kabes. Mi no sa kon pero nan ta bisa ku nan ta nan tin indikashon ku ta esun ku a dal nan menasá nan ku morto a mustra nan e arma mustra un chòmber si arma esaki ta pa bo ke ta bai mat'é kesei e ta Zuriel Seler. Zuriel Seler kende manda boso a bisa kaba ta ta envolví den kasonan pisá den pasado kasonan manera banda di un bar na San Nicolas nan a pasa den un outo lòs tiro riba kuater persona. A bati un un meneer grandi cu un bat di baseball. Despues ta ta envolvi den e caso tambe di lamentable cu a kita bida cu a kita bida di un mucha muhe e tempo e diesnuebe aña Sayuri Petronia. Awe Zuriel Seler ta den corte cu un cara y ta bisa el a bisa huez si mi a comete e delito lo mi bisa lo mi admiti mane homber para den mi zapatonan y bisa Ku si ta berdad mi a kometé e delito, manera ku mi a hasi bia pasá ora ku mi ta ta den kaso di Sayuri aki dilanti, pero awor aki mi no a kometé, mi no a tabata riba kaya e momentonan ei ke mi bo sta akusando mi di algo inkorekto. Tratamentu di e kaso ki ya a inisiá na luna di yüni último, pero e tempu ei riba petishon di fiskal a pidi pa wanta e kaso un rato. pa bai papia ku reclassering i wak kita e posibilidatnan pa Zuriel por bai sigui atrobe un tratamento na Hulanda pasobra e no ta ta kier a koperá ku sikólogo aki na Aruba pa traha un rapòrt. Esei ta ta na yüni último. Nos ta bèk den korte awe, el a bisa e ta dispuesto pa koperá pero e no ke pa e Psicoloog apuntá ku ta traha normalmente ku korte, ku ta meneer Boekhout, atendé kuné. Pasobra e ta e mesun psicoloog ku a atendé kuné den e promé kaso. I e ta bisa, el a bisa hues, si mi ta papia ku un psicoloog, mi ta bai kont'é mi kosnan personal, íntimo, i mi ke pa e pone esei manera e ta riba e den un rapòrt. No ku e ta desvia di mi palabranan. E ta sinti ku esei a pasa? Esei ta sinti ku a pasa i esei ta e motibu ku e no ke pa Boekhout Traha un raport nobo riba dje. Mi por coopera cu cualkier otro psicoloog, el a bisa, pero no cu Boekhout. Finalmente awe nan a sigui tratamento di e caso. Reclassering a bin cu un proposicion nobo. Nan a bisa cu nan ta propone TBS, un biaha mas p'e, biaha pasa. El a haya obligatorio, el a haya pei te ku el a bai Hulanda nan a interné dos biaha, dos aña, sorry, dos aña. El a yega na yanüari binti 25, na aprel e akusashon ku tin kontra dje ta a tuma lugá na aprel. El a sinta, el a bai dos aña, el a siña su lès, el a bin Aruba, segun reclassering el a bin ta manteniendo na su mes na e reglanan. E úniko problema ta pasobra nan a yud'é pa hasi kurso, nan a yud'é pa haya un trabou. E úniko problema ta ku anochi nan no tin kontrol riba dje, nan no sa kiko kiko e ta hasi. I e ta bisa, Mi no ta sali. Seis or di atardi mi ta yega, mi ta entregá mi mayornan e yabi outo i yabi di kas ke mi no por sali fi kas, e tur kos ta na lòk. Reclassering a bisa awe den korte Nan ta konsehá pa TBS ku kondishon i ku sa e kadena elektróniko na pia awor aki. E kadenanan ku bo ta pone na pia ku bo por wak unda tur e e prisoneronan ta bai. Anto nan a bisa ku esei ta un opshon ku a drenta na vigor Dia promé di yüli, kua ta habri e posibilidat ku no mester band'é bèk Hulanda, sino lag'é wòrdu tratá aki na Aruba mes bou guia di Reclassering, lag'é bai su trabou manera e ta ta kustumá. I awor ki tin posibilidat ku nan por mira anochi kiko ta hasi dor ku tin e kadena ku ta manda tur informashon pa nan. E Ministerio Públiko ta di akuerdo ku esei, al a bisa awe, pero Banda di esei ta haya ku e mester un kastigo. Pasobra e akusashon e ta haya, nan ta haya ku e akusashon ku tin kontra dje, ku el a maltratá e gai, apesar ku e ta nenga ku el a usa un arma i ta tin un arma, pa OM ta probá. I nan a pidi un kastigo di kuatro aña. Kuatro aña pa e echo ku el a menasá e rumannan Lezier, maltratá un di nan. E mesun dos rumannan Lezier ku tambe ta será den ki awor aki. Mi por kòrda durante tratamentu di e kaso e mucha hòmber aki ku ta a entregá keho no por tabata presente den korte pa nan no por trese nan e dos partidonan aki huntu debí na e tenshon ku ta eksistí. Anto e rumannan ei a haya kastigu komo ku nan tabata envolví den otro kaso ta sintando awor aki tambe un kastigu di seis aña seis aña den kia. E ora Awor ki nan ta bai, hues a bis'é, e ta bai tene kuenta ku loke petishon ku el a hasi, el a bisa deklar'é liber pasobra e no a kometé delito i e por bai bou e guia di reklasés di esei nan kier, pero e ta haya ku e no mester wòrdu kastigá pa algu ku e no hasi, miéntras ku el a bin ta manteniendo su mes na e reglanan di kontakto ku reklasering. Na Aruba, kiko esei lo enserá? Nos nos tin, segun mi nos tin un sentro. Nos no tin na Aruba. E ora e ta ku kondishon. Bo no ta bai den un klínika. E no ta obligatorio, bo no ta bai den un klínika, bo ta keda ambulante. Ambulante riba kaya? Bo bo por bo e ta tratamentu ambulante. Bo ta bai bin. Bo ta bai mainta na un lugá, respaldo, bo ta haña e tratamentu, anto bo ta bai kas despues. Bo yuda masha asi pasobra e ora ei ta liber. TBS eigenlijk lo ta nifica cu bo ta den un centro, bo no ta prisionero, pero bo no ta liber, bo no por sali. Bo tin dos tipo di TBS. Bo tin esun cu ta sin condicion, cu ta loke e mucha homber Martin, esun di e dos menor di edad ei un padrastro a haya, ke me esey ta tin un e tin un castigo di diesocho aña ke mester sinta. Den su caso, despues di e sali finan ta directamente pa un instituto na Hulanda. I tin un tin un un desishon resien di korte ku ta bisa ku no korte no por keda sin imponé un un TBS obligatorio simplemente pasobra nos no tin lugá pa interná e hendenan aki. Sí, pero kada biaha ta bin un kaso i kada biaha hues ta menshoné i kada te nada ta keda. Kada biaha bo ta mira nos a papia dos tres dia i tur hende a lubida. Tin hende ku a bai sera riba dies aña i ku nan a bisa ku mester bai TBS te ku nan a sali despues i tur biaha ku tin un kaso grandi of hende personanan ku ta den direkshon ku ta un peliger ku mester bai bou di TBS e hues ta menshoné den pasado hues Hues ta wòrdu, hues ta disi laba man, no? Di bisa TBS, asina ta presenté i i i i eigenlijk gobiernonan a deha hopi. Correcto. Ami no sa si nos por sera kabes entre Aruba, Sint Maarten ku Kòrsou. Traha un TBS anteora tin hendenan ku ta kai pa nos Ultimo, reparti gasto. Ultimo nan tabata bezig buscando den Caribe, unda tin Instituto Colombia, por ehemplo, si tin algo asina cu por yuda nan. Pero kisa lo ta bon pa no, pa boso conversa cu Minister di Husticia, Arthur Dowers, pasobra por a como durante e reunion di e cuatro e ministernan net e tema aki a bole bin dilanti y nan a bisa lo bay busca un solucion, pero mi no sa cuanto un solucion asina aki, pasobra lo tarda, pasobra mirando cu Hulanda mes ta cuando bisa ta luchando cu espacio cu nan tin pa trata nan propio hendenan y den nos leynan ta pone bon cla pa muchanan menor de edad ta pay maatregelen y pa adultonan e ta TBS. Den e caso cu aki cu den cual e tabata envolvi anteriormente unda nan ta tin e matamento di Sayuri Petronia huesnan a scoge pa manda e mucha homber aki Hulanda, e ta bisa pasobra e ta hopi, e ta un persona ku fásilmente por wòrdu influensiá i en bes di imponé un kastigo a disidí di trat'é komo dun'é jeugd kastigo di hóben i esei ta enserá e peimaatregel ku pa kual nan a disidí mand'é tempu ei dos aña Hulanda kontrario na Isaac ku anke e tambe tabata tin apenas dieshete aña. Si a wòrdu husgá den e kaso ei komo adulto i a haña un kastigo na último den hòf di segun mi ta ocho, si ocho òf ta nuebe aña i ku kual e ta na punto no falta muchu mas pa e kaba kaba di sinti e kastigo ei. Esei ta e situashon. Awor ta bai tin uitspraak ki dia? Nos tin uitspraak te meimei di sèptèmber, te aki tres siman. Comienza ta tres siman nan ta tuma pa tur den tur caso ora tin sentencia pero kedando den den Cuanto aña tin bo? 22. Cuanto aña ta tin tempo ya esun di di 16. E tabata echt e tabata menor di edad bou di net bou 16. Menor di edad pesey lo worde huzga door di hof como bou di castigo hubenil. No komo adulto mes ku Isaac principal ku ta tin dieshete aña ku tambe ta hoben ku pasobra kastigo hubenil por ta entre dieseis i binti kuater aña. Hubenil? Aha. No, porque aina ke ta aina violento kaba. Nan ta anda ku arma menasa hende ke kone nan ke mata na te ora ei mi no sa. E ora Pero spita basta mucha yong tin ku ta. Hopi, den tur kos, den adikshon, den tur kos. E matamento nan ultimo ta kuantu tin ta sin a wòrdu detení? Esun ta un diesshete aña ta kuantu, esun pariba nan mata mucha di diesseis aña. E tur nan ku ta wòrdu detení ta muchanan hóben. Sí. Lamentablemente mester menshoná ku den un di su ultimo asesinato ku mucha yong ta presisamente un mucha ku tabata detení kaba. Anto fiscal a pidi pa prolong'é. Ora yega rechtercommissaris, e hues a mira ku ta, meskos ku abo a mira awe, un mucha ta. Dus e ta ègt kurpa di mucha tambe. Anto e hues bisa, mi no tin kurason pa mi manda e mucha aki kia, pasobra nos no ta bai drech'é, nos ta bai hib'é kia bo ta hasié pió. Anto dun'é un chèns. El a yora dilanti hues, el a primiti hues ku e ta bai kambia su bida, ta kiko. E hues dun'é un chèns. Tres luna despues, tabata sera awoki pa asesinato. Ya, lo lo bo bisa ku si hues no a dun'é un chèns bia pasá, e asesinato lo no a sosodé. Pero ya, e huesnan tambe bai purba duna un hóben un chèns, pasobra kada bia nos manda e muchanan ki kia, nos ta kultivando nos siguiente grupo i ola di kriminalnan, pasobra den ta lèsnan bai haña. Bo no ta drechi, bo I no ta drechi dan. Pero e bèrdat ta ku e edat ta bahando hopi. I i i algun dia pasá ku nos tabata papiando problema di adikshon por ehèmpel, mucha muhé ta bisa mi ku na skol hopi problema ku droga, ku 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 stichting Hunto mester kai aden, nan nan kliente di mas yòn awor ki ta nuebe aña. Dios mio! Bo ta komo di men e e e kon bo pone nan banda di otro e problemanan sosial ki ta bai ta kresiendo i di sosial e ta krusa kaya drenta bira un problema pa hustisia, ta bira Actonan criminal. Mi no sa kico ta e solucion completo, mi ta kere mayornan lo tin un rol mas importante pa cu educacion di e muchanan. Hopi bia mayornan tin cu haci dos trabou pa placa por yega fin di luna y ta laga e muchanan hopi riba nan, hopi pa nan cuenta kisas of laga nan lanta den bario. E tempo ya nos por a lanta den bario pasobra tur bisiña conoce otro, tur bisiña tira bista. E control social segun mi no ta ei mas. Bo sa mes kende bo bisiña awendia y tur hende ta biba sera na mundo y y nos ta hañando e problema ki presenta awoki Maritza ta topa ku nan tur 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 siman tur djabièrnè o den kasonan di korte y bo ta mira kada bia karanan nobo y bo ta mira karanan hoben pa kual e ta sigur un un preokupashon. Papiando di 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 kasonan kriminal awe den ora di mainta tambe hustisia lanta un par di hende fesoño trempan mainta haña bishita inesperá di arestá si tin polisnan antidroga ku ta investigando un kaso grandi di droga. Nos haña konfirmashon di Ministerio Públiko ku ta trata aki di un investigashon den kaso di droga tene dos Akshon dos inval awe, un na Seru Patrishi, na un kas na Seru Patrishi, i un otro, brief? I un otro na Pos Chikitu. Dus dos adres. Eh, Pos Chikitu, Seru Patrishi, na total a detene tres sospechoso. Tres sospechoso ta deteni, di kual un di nan um, polis a detene den auto, den kareda, un Nissan color preto, um, e na altura di drive-in. Na Pos Chiquito, e ta coriendo, departamento di droga ta su tras, nan a baha efe auto bay cune, un hende homber ke deteni awe, esaki ta mas o menos dies ora y cuarenta di awe mainta na altura di drive in, e persona ki a keda deteni tur tin di haber den un caso di droga cu e departamento di droga di polis ta investigando. Esun a sero Patricia tambe nan a drenta cu team di aresto, cu e team di aresto nan a yega na e adres y nan a drenta e cas y asina bay cu e hendenan of de persona sospechoso cu nan tabata buscando. Y esaki ta mas o menos con e cos a sucede, camin cayanan blokia, team forensico tambe a presenta, no sa no sa unda precies nan a kico nan a haya precies. Pero e den cas na Cerro Patrishi, pero manera ya Patrick a confirma caba, ta trata aki di un caso di droga cu nan ta investigando. Speed. Mane mi ta scucha tur e caso ki nos nos no tin suficiente polis na Aruba pa atende pa tur e No, caso no ne. tin. Cada, ba, Asesinato, la, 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 droga. Bo sa ki e problema ta? E problema ta esaki. Nos cada dia tin mas hende bibando na Aruba, mas hende bibando na Aruba, mas hende a bini Aruba, mas hende trabou. So, tur hende ta bin nan ke traha, anto e kantidat di polis a bira menos. Of En ta krese. Of kita meskos, en ta krese. Ke bo no ta krese huntu ku bo poblashon. Nan no tin ni sinku shen funshonario segun mi, toh? Riba portat si, Den pero no kuerpo. riba kaya. No, den kuerpo nan no tin ni. Segun mi bo nan ta yega mi nan falta un doshen mi por a comprende mas ku doshen. Ta un ko ku a wak awe mainta nos kolega Tito Laclay a pone un un analisis ento den e analisis aki e ta bisa aeropuerto aeropuerto ta creciendo pero Aruba mes ta kla pa e crecemento. Bo sa, e ta, e ta, nos tabata na un evento di aeropuerto e siman aki pa dia di prensa, celebracion pa dia di prensa, y ta conversa por ehempel cu Barbara Brown, un di e gerentenan di aeropuerto, y ta bisa cu e luna aki aeropuerto ta bay, ta nan ta premira e luna aki aeropuerto ta crece cu 10% pasahero. Holo. Den un luna so. Y cu e aña aki e cifranan ta halto. Ta ta bis'é, bo sa, pero Kifo bo no ta sintié. Dus e turismo ta bin, pero e pa un of otro motibo e e e plaka ei no ta no ta drei. Bo ta sinti manera. Pero dikon e ora? Mi no sa si e fenomeno kisas Airbnb bo a bira mas, bo no hotel no ta sintié. Wak ora ku un turista no bai hotel, Bo hopi biaha ora nan no ta bai restaurant, nan no ta usa taxi etcetera, e plaka no ta drei, pero tin otro kaminda si ta drei. Aha, den e supermerkado. E supermerkado nan ta bai bon, e ta pero e ori ful e panorama ta kambia. Esei ta bai ku Airbnb, nan mes ta kumpra kos i ba kas pa nan kushiná. E ta un forma di spar tambe, pasobra si bo bin ku ocho miembro di famia den e kas i tur tur di bo bai kome di bakai di restaurant, lokual nos kier. Ok. Y Aruba no ta barata awe dia. Bo, bo ta comprende ante ora bo tin un problema, pero tin un otro problema hopi grandi e ultimo simannan aki. Y esey ta e ladronicianan den Airbnb. Bera? Sigur no? Masha pisa mes na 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 Malmok, na Turibana, tur den e area di noord caminda tin e casnan di Airbnb, nan ta drentando y nan tur turistanan ta sali bay dinner. E ladronnan ki ta. Well, e doñonan mester cuminsa pone vigilancia den Nan tin bario. camera, bon, esey ta uno, pero e cos ta cu, ya, ora e tur mester cera cabes, Sí, anto correcto. ora ey pone e co y cuminsa controla e autonan. Pero na Turibana, na Malmok, tur e co, nan a hit diferente cas. Ke men, e ta un temporada ke ta slow, pasobra mi amigo Robbie Marcin cu ta handle in, in, Woning Woning inbraken, woning in, woning inbraken, ku ta ladronisa riba kas, vivienda. Ta tin, ta, tabata trek e proyecto aki. Pero la calma, na koe ladronnan. Probablemente of e ladronnan ta afó, of tin ladronnan nobo ku ta haciendo e kos aki. I ta hendenan lokal mes, no? Ta ladronnan lokal ku ta Pero, hòrta. pero ladronnan moderno. Nan ta, Bai nan, online. nan ta bai online, wak e lugar ta geboek. I di e kas ta geboek. A base di agenda nan ta tira, nan ta hete kas. No ladron keso. No. No, nan ta, nan ta dje bestia ei. Nan ta bon den horta i nan ta bon den studia. Inteligente. E, nan ta, nan tin un servicio di inteligencia pa controla ki ora bo kas ta reserva. Bo sa nan bay wak, e nan wak no, ah no, e ta, nan ta kaya bay boek, anto ora nan wak, nan wak no, e ta, e kas ta boek. Conchale, ami ni pensa, un hende no por pensa asina ei. Anto, e problema ta ku nan tin un, un, un Algun persona ku a ko i nan a hòrta nan pasport. Anto esaki tambe ta un di e situashonnan ku ku awor aki nan ta pidiendo si nos por koperá i si abo topa ku e e situashon e si bo topa ku e pasportnan aki un kaminda bentá etsetera e ta hopi importante pa nan. Dikon? Pasobra den e pasport Tambe tin nan visa. Nan ta nacional colombiano, pero nan tin nan visa mericano den dje. Y e ta masha importante pa nan pasobra si nan perde paspoort Ta cu nan visa dificil haye bek. Ta dificil pa haye bek. Y nan nan ta awor aki, ki nan mi ta mira tur mucha, naci na aña 2017, ki mi di nuebe aña, y e otro ta su tata cu tambe. Ki men esaki ta dos Den ki area paspoortnan. esey ta? Den ki area? Esaki tabata ta na Begin na Turibana. hai. Esaki na Den Turibana, área un, Turibana, un Turibana. Airbnb na Turibana. Nan a bai dinner y nan a drenta nan cas. Y nan mes ta pidiendo pa comunidad di Aruba coopera y yuda cu nan si nan por topa cu e pasportnan pa nan asina nan haya e, con ta bisa? Nan haya nan bek pasobra e Pa nan tin, por biaha e tin tambe. visa den dje. Esey ta e problema. Nan tin visa mericano den pasport. Y pa nan e ta masha importante. Nan ta, bon, awoki si nan bai consulado colombiano nan por sali for Aruba trankil pa nan drenta Colombia bek. Bo comprende? Y tambe migracion lo coopera pa nan sali. Ah, ya. Pero e problema ta cu nan tin otro cosnan cu nan mester nan paspoort cu nan visa den dje. Nan no ta worry cu e hoyasnan cu nan a horta. Ke men bos por keda cu e hoyasnan pasobra e paspoort bo por sali cune abo pasobra e ta Ya, dibo. si e ladron ta bezig wak enfoke, duna Hey, bel polis un camina. tip. Duna nan of yama wak con bo sta haci. Wak bo sa laki paspoort no camina of Sí. benta dilanti cualkier Bai negoshi. na e cas me tire ne lag'e den e cura di e Tire cas den me. pasa dilanti tire. Anto e ora e hendenan aki ta haya nan nan Sí. haya nan paspoort bek. E ta mas importante. Y e con aki ta pa boso sa cu bo sta haciendo un golpi grandi na nos turismo. E con aki ta un golpi na nos turismo. Anto ban wak cu nos amigo Robbie Marsden y su team por activa y cuminsa pa pone man ariba e hendenan aki atrobe cu ta a cuminsa lanta cabes cu e ladronicia riba e Airbnb-nan, ora cu turista ta bay dinner of e turista no tey, nan ta drenta e casnan y nan ta comete e fechorianan aki. Ban wak con cos ta bay cana. Shona, djaluna, tene cuenta djaluna nos tin otro caso den corte, no? Ke ta, Caso Maritza? grandi. Nos amigo Nelo Hermanus, su cu ta sintando e Ah, castigo seri bida sabo. nan. El a haci binti, e tin binti aña será y automaticamente pa ley nan mester presenta y analisa si e ta ok pa Pa, El a haci peticion. El a haci peticion tambe? Gracia. Sí, E sí. tin, bo sa cuanto aña tin? 68 aña. Ayer mi ta papia cu un hende riba dje. Aha. Un hende cu, cu, E ta cu unico persona na Aruba cera pa bida largo. E ta Correcto. tres hende el a mata. No pa un Un na caso, Aruba, sí. un na Aruba y dos den exterior. No, pero el a mata dos na Aruba. Na Aruba? Aha, dos na Aruba. Un na Hulanda, Ah. dos na Aruba. Ok, pero anyhow, tres total. Aha. Y hoy djaluna tin trata su peticion pa So, gracia. na, mi sa si bo se acorda cu nos a cumin, na cuminsa trate caba un cuatro, cinco luna pasa. Pero na ta falta algun informacion, por ejemplo, unda te keda, si lugar ta apto, si hende cu ta keda enana tambe lo acepte. Esey me, esey me comandé, me comandé for di conseheronan di gobierno, entre otro di Minister Justicia, cu nan tin diferente factor cu mester a prepara. Pasobra famia, e tin ruman grandi cu ta, cu ta segun mi invalido di rolstoel, Aha. que men en bo bay biba nan cerca dje, esey ta uno. Nan tin cu busca un cas. p'e, dun'é un, un, un. Tipo casi cuido. Por ehempel, pa e haya un camin di bai. Pero esey ta asina lag'é bai. Asina lag'é bai. Pero di 68 aña. M'a puntra nan ainda si kai aki ta, e ta capas di mata. Nan di no, e bo ki manera ke tei e no ta. E ta di bai ta cana. Ba bo te? Si, la bini corte ta ki dobla. Y djaluna ta ki kiko tin? Djaluna e ora nan ta scucha e relatonan compila te awor aki. Pasobra e famia di e víktima a bisa kaba nan no ke pa e bai sali liber. Tin Ah, nan, sí? aha, nan a bisa kaba nan tin un rapòrt den korte. Eso ta ta fuerte, nan stim'é hopi tambe. No, Ah, no, ah, fa- famia di fa- víktima. Famia di víktima. Ah, ya, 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 ya. Famia di víktima. Anto, e ta na Dakota e e asesinato ke a tuma lugá. E ke mende ta, e ta un situashon, ya, e ta un situashon ku, ya, den Oke, kaso el a kumpli 20 aña será. Korekto. Paso di tres morto. Ta bon pa splika komunidat tin hende ta kere ku na Aruba no tin kastigo di bida largo. Tin kastigo di bida largo. Esa esaki ta uni nan. Esaki ta e uniko na e momentonan ku ta sinta Pa Aruba. na Aruba. Pero nan tin derecho ku despues binti aña bo ta analisá su situashon. Bo mester. Mester pa Sí, pa lei. lei. Esun ku a muri ki ke me. Murei. Murei. El a haya el a haya gratie. Pero te na final. Sí, ahora ta muriendo caba sin cáncer. Pero sin ta su yu, ta su sobrino a bringa e caso bay te corte europeo. Aha. Y nan mester paga nan un cen. Pa motibo cu nan no dune e Nan derecho. gewoon laga e pasa bay voorbij. Pasa bay. Anto awor na den caso di Murray me, nan a cambia e ley, nan a adapta e maneho cu tur, dus bo tin, ora bo haci binti aña cera, bo por pidi gratie. Aha. Y antes nan ta bisa bo por na binti aña. Pero nunca ta regla despues di binti aña. Aha. Ay. Awo bo Ke men e ori binti aña nan nenga bo, ok, porque será pa semper. Awoki nan Cada a cinco aña, no? Segun mi ta bira cada aña bo sa. Segun mi, mi tin bai cheke bon. Pero en todo caso, si no si no ta cada aña mes, lo ta cada cinco aña, pero e tin derecho di y corte ta obliga di trata e caso. Bo no por bisa, ah no, ta Maritza la ke keda sera. Bo tin derecho di keda pidi gratie. I nan mester keda kada biaha hasi un onderzoek, mira awor si of awor no, dikon si, dikon no. I den kaso aki di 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 komo Herman Hernandez. Nelo. Nelo. Hermanus. Esaki ta bira su prome biaha ku e ta pidi gratie. E fastioso di gratie ta na Aruba ta un korte nos tin ke men e men un korte ku a kondena bo, bo ta e puntra e konseho si bo por sali. Anto einan ta e e parti ku tin biaha e ta E ta fastioso, so no ta un otro grupo, ta mes un grupo, e ta bai duna un un konse, ta tuma un desishon riba bo petishon, korte ta duna konseho i segun mi na final e minister ta otorgá gratie òf no. Pero ban mira, tin tin mi mes no ta sa, pero tin hopi petishon di gratie ta drenta konstant, ke men presonan i asta hende ku Apenas a cuminsa nan castigo ya caba ta pidi gratie. Ke men, bo tin e derecho di pidié. Bo hañ'é ta otro cos. Bo hañ'é ta otro cos, pero, pero ya. Maske hole e cama di ki un poco prome cu bo pidié, no? E ta tuma, e ta tuma su tempo prome cu bo bin na, na remarca. Y pero masha poco no ta duna. Mi ke men, hopi bia ta na final di bo castigo y pa razonnan medico of, of ki no ta apto mas pa bo, of abo no por tin den, anto ya nan ta laga bo bay. Pero Hopi bia ya bo a cumpli dos tercera parti di bo di bo castigo caba. Ke men no ta un cos facil. E diferencia ta cu ora bo haña binti aña di castigo, e ora bo tin derecho pa kita un derde deel di bon conducta. Ke por ta bo ta sinta diesdos, diestres, bo ta sinta binti. Pero ora bo haña bida largo, bo tin cu sinta binti completo, anto na binti bo por pidi si bo por haña gracia. Esey no ke men cu bo ta bay hañ'e, bo ta pidi'e y nan ta evalua. Y cada tanto tempo Bo tin derecho di bolbe pidi te ora ku. E ta demanda un un komishon esaki Sí, ta. si ku tin reclassering den dje, Ministerio Sí, Público, reclassering, Korte, Osa nan tur. Kia mes tambe ta papia di bo gedrag i i i nan ta mira. Eigenlijk nan ta midi e peliger di kiko di e chèns pa bo ripití e lokual ku bo hasi. Awo, Si. awo, awo un un amigo di nos ku ta rechercheur pa hopi aña, e ta bisa mi ki nan tur tres ta na Aruba. E di ku mi, e nan nòmber pa mi ku mi ta kòrda bon bon. E di ku mi Pele Lake, un tal Fonso i un Cruz den Dakota. E tresnan aki la mata. Por tanto mi sa Tres check. A mi ta kòrda Asina di e Dako- ta e Dakota mi ta kòrda e último. Mi ta kòrda e dos promé. No, no, e ku mi ta basta tempu pasá. Pasobra e mi e parte promé tin ku sinti su kastigo, despues ta sinti bole sinti kastigo, i awor di tresnan a manké. 20 aña. Ke men, Bida Juan, largo. cuánto tempo atrás e koe bai, no? Ke men kai prácticamente sinter su bida será. Sí. Anto, Sei nos a pone biapsa no, pero nos tin ku bai bek den su artíkulo di 24 horas, mi ta kòrda, nos a skibi kuantu aña el a pasa den den prison, prison. den su 60 y pico aña di bida. Interesante, pero nos no por ta nos por allí. Anto, mi ta bisa mi ki nan ku ta un pele lake, lake ta zona mi Dakota. Un tal Fonso, mi no sa na unda si ta, of di ki área. Anto, Ku su nombre? Melo Hermanus. Hermanus. Esei ta fam. Pero asina e e situacion ta y ta un un na mi wak nan otro mas ta manda mi aki. Corecto. Otro di Georgia tambe cu hopi aña ta bisa Tambe mi ta bisa bo. corecto. Tur tres aki na Aruba. Ke men e guy ki ta mata tur tres na Aruba. La mata. Oye, chale, ami no por corda e e e. E ke men mi no sa si tur tres e tur tres ta den Dakota. E zona e lake ta fam ku ta zona den Dakota. Si, lake ta zona, si, si, lake ta I un cruz Pero e kaso ki ta den andando Dakota. kaba, Marisa. Si. 10 di februari pa skibi riba dje kaba. Derecho di asesino Hermanus no por ta riba derecho di su tres víktimanan. Ah, te tres. Pele, Pele, Pele Lake den Prinsenstraat. Cruz den Appelsinastraat i Fonso eh, Alfonso ta den Village. Ke men el a pasa den diferente kaminda den E San Nicolas asesinato el a mata dos. Es, e ultimo asesinato sosodé dieseis di april di aña 2006. Cornelio Antonio Hermanes. Nos tin por ta di dje, no? Mester tin. Nos ta tin un segun mi un hopi dof. Pasobra mi sa ta di ki aña esei ta 2004? Si Django siempre sta na bida nos lo haye. Como de, si e ta dje tempo ei. Nos ei ainda bai. 2006 e ta. Su. 2000. Si. Wak, nan a mata mi na si den Apelsina Straat el a mata el a mata Dakota. Interesante pa wak con e tata zita rei tempo e tata yono. So, Nos amigonan ku tin portret hopi di dje ta aña. dificil pa nos haya. Nos amigonan ku tin hopi aña den KPA i ku ta ku ta ketu bai den KPA pero kasi bai ku penshun ta Bo ta mira unda ta reconocimento. Reconocimento bai. Anto nan nan ta lubida. Ayera mi tabata kombersá ku dos di nan anto despues un di tres a bien serka anto nan ta bisa mi Speed e nos ta kòrda kasonan nos a papia riba sierto kosnan anto den e kombersashonnan nos ta bin atras riba hendenan ku ta ku ta kasonan ku kende ku ta kai será anto bo ta bo ta mira ku nan ta kòrda kon asta kon yama e kaso pasobra nan duna un nòmber. Sí, pero caso no hay un nombre, no? Sí, a mi a mi kere ta e cosa ta cosa hoy en dia, pero des Maria poco tempo a tende ku no, for di antes kaba e caso no ta No haya ta nomber. E nomber di politico ta e nomber di flor. Bo como de flornan. Politiconan. Pero e otro nan ta depende ki situacion bo ta, bo ta traha un nomber. Mane si bo ta bo ta bay un hende den bari, bo ta yama Zak Bari. Un ehempel, no? Aha. Ta mas facil. Asina. Y asina, asina e ta bai. Ta pone kinan cu e actualmente hermano sin 67 aña di edad y ta haciendo uso di loke ley ta permiti su persona pa haci despues ke sinta 20 aña di castigo. Ta nifica cu na momento cu el a mata su di tres victima na aña 2006 e tabatin 47 aña di edad. Na momento ta, ta, no, Su prome victima? No, ultimo. Ultimo. Ah, ah, Na momento di subraya E mínimo di diesinco aña ku probablemente el a sinta pa a mata dos hende promé ku aña 2006, tin ku asumí ku Hermanus ya ku su 20 aña el a mata su promé víktima i despues di un periodo asina largu di diesinco aña el a sinta kastigo pa dos asesinato kometí, e ta bolbe sali liber i ta bolbe mata su di tres víktima. Ke men e ta basta aña. 20, 60. 35 aña será. Sí, awor ku nos ta lanta tur e reflekshon aki ku ta den ku ta kòrda tur kos e tempu ei esei un esun di Apelsina Straat ta un Raul Cruz el a mata bani Chongon anto e gai a haña kuchu den su nèk pa sinku florin pa sinku eldo Korekto. awor ki Chon ta bin Meso Chongon bani unda ku ta tin tiramento poko di Sí, Chon awor ki e kono ta pidi Chon ta pidi sinku florin mas Bani di Young Center tin un ta cana rond molestia tur hende, spanta hende, bati na bo bentana di auto spanta e clientenan. Ta dies euro ta pidi bo. Jesus. Dies. Charles caro. Ak bo di nan ta cana ke e machine di banco nan. POS, si. Swipe. Pa pa bo sa cu ta bon pa nos papia riba e conan aki pa e hendenan cu e guy esun Raul Cruz a bloed dood. El a cu den nek. El a bloed dood. El a net un ader di dje segun. Si, algo mayor por ta, entonces asina el a bay. Pero bo, bo, poco di nos ta papia di caso no pete, bo ta corre fa e caso. Ah, ta bom me conta mi, un di turista. Cu nan, eh, cu nos a papia bes cu e ta un di nan cu no por haya abogado na Ru, na Aruba. El a mata e tur, la viola un turista mericano, eh, despues la ma, te la pone habri motor, sende motor. Awe radiator kime. E ta, Kime. tempo, bo sa kita ta, e tin tempo, e tempo ta tin un seri santo Seri blanco. blanco manera di Concord. Unda Caminda, ta caminda Phoenix ta. Awo, si. Awo Hotel Phoenix. Sorry, Mi paseo ta di kore Concord. kaso ei. Tabata jong, pero mi ta korde. Mi no, mi no, mi ta trahando ainda segun mi den prensa e tempo ei, pero. E, e, e hòmber Cremoni. Ese ta e, e hendenan di. E Alexander Cremoni. Ta hendenan di, kon yama nan? Tin un E nan nomber toca pa famia, mito. nan tin un nomber pa No sa famia. Fernando Brothers, e otro. Ah, no? No, nan Ese ta un bisa otro? Nan bisa mi no te sei, e, e otro. Mi bei awor aki. Un polis a bisa mi. Esaki, bo sa ken bo kore kaso aki, segun mi? Roy, Roy Tromp. Un grupo di brass, um, Steel band. Steel band. Ah, ok. E ta toca den hotel. Aha, el a sa ki turista, el a bai, e bo tempo el a subi e auto riba e santo riba. Of tin ko, anto y nan el a mat, el a, el a mat'é, el a, el a kima, el a habri radiator, awa cayente, el a kima. Tira Pero tin ta ki rabia ta tin su. El a, el a abusa di un muher, viol'é muher, haci esey, kima el a mat'é, sali, viola un otro mucha muher. Ah, dos? Viola un otro, di dos mucha muher lag'é invalido, cu su cara tur marca. Y kiko el a haña? El a haña basta si, pero e ta, e ta fobo, e ta fo. E ta, e ta, e ta gusta tira riba hendenan mas yong y ta haci manera promesanan, bo ta malo, mi ta cura bo, bo, mi ta wak bo, bo no ta mustra bon, cos asina e ta ta haci e temponan ya. Style peculiar di bacila. Con. Pero Sweet talker. e ta interesante ora bo bay riba casonan di pasado. Un enfoke un bia pa luna boso bin un edicion special di. No, pero nos ta refresca memoria di hopi hende cu awor ki ta skibiendo nos y bisando nos con e cos tin cada den otro. E di cu, nan ta bisami awor ki cu Hermanus ta un experto den tira cuchu riba garganta. Anto, ah. Hinca esey den bo memoria di AI, Patrick. Esey AI ta yuda, ta memoria di hende mes. E tempo ei ta tin pensa di bin cu AI mes. Pa como te que e no por bai dje atras ei. No, no, no. E por haya hopi cos, pero no tur cos. Pero dje leu ei no. Si. Ke men Ok, ok. Ke men asina ta. Asina ta. Awor aki nan. Nan sigui manda bo informacion pa nos warda nan den nos databank. Esun na makinan. Ya. Laga nos continua aki nan, ruman. Ok, Si no mas nos sigue keda conta. bai Si no se historia. keda, no se keda papia riba e caso aki. Pero, shonan, um, eh, like and share awe, pasobra nos tin premio awe, nos tin premio, shonan, nos tin premio. Like and share awe. Nos tin premio, nos tin premio. Un ganador tambe tin awe. Mira cuanto copa ta haya aki. Buscuchi Festival, Pringles, Coca-Cola pa e muchanan na cas, Balashi pa bo saborea. Nos tin ticket di loto cu premio grandi awe di mas cu un miyon. Ticket di Bingo Aruba caminda tin 10,000 florin na premio cu mester bay djadomingo. Nos tin nos tin tambe akinan e e cups di di mane bolo preto na bruid, phone holder, tur esakinan nos tin pa bo awe den e programa di Enfoke live riba 24 ora su Facebook page. Like and share pa bo gana. Mi ke pa bo gana. Un ganador ta bay tin awe pa e premionan aki. Di otro banda mester bisa cu tin eh, dollar falso ta circula riba caya ruman. Anto ta un grupo spañó ta bezig ta pasando e dollar falsonan aki. Nan tin nan door en door. Ke men tin un alerta pa papel di shen dollar falso. Papel di shen dollar falso. Mira nan aki, papel di shen dollar falso. Y si abo topa ke hendenan aki y controla e placa bon, controla bo biyete di shen dollar bon bon pasobra e ta moviendo rond anto papel falso casi casi mescos pero un bon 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 hende cu conoce lo fule y lo sinti ke no ta bon. Anto e ora ey kier a informa bo cu tin caminda ke la pasa y pesey tin un alerta na e momentonan aki pa un situacion di dollarnan falso cu ta circulando ariba caya. Y ta hendenan di Spaña parce ta bezig cune. E nomber cu ba falta awor ta Alejandro Forbes. Ah, esey ta Esey ta e di San Fernando Boys. Si. Pero esey ta, Alejandro Forbes. pero esey tambe tabata un, un tambe tabata será. Um, y, y den temporada ya. Um, pero anyhow, um, Mester menciona cu tin un, un competencia grandi ta bay tuma lugar e fin di siman aki na Aruba. E yama Aruba Blaze. E ta di CrossFit. Pero Olo. mi tin cu bisa bo cu un competencia di CrossFit Internacional Functional Fitness. Nos por Ta participa pasando- nos dos? Nos dos por participa. Saca, Sigur, sigur. saca di Aruba. Saca cara. Esto es representa Aruba, ne? Ah, por representa Corsou, hermano, of con Den competencia baile por participa eh, eh, Godfried. En kiko ta? CrossFit. CrossFit, gooi condicion. Ah, sí, condicion. Taira, eh, esa Djes un pais ta, ta biniendo Aruba. No, mi ta keda den bailamento. Den Paso bo- awor ki mi ta train di baila di patras bai padilanti, palanti bai atras, baila riba man tambe. Eso, no, esei cuenta di bai patras Soort di break dance, pio, double break dance. E CrossFit competencia ki ta conta cu presencia di atletanan di Aruba, Colombia, Guyana, Trinidad and Tobago, Inglatera, Antia Hulandes, Surinam, Filipinas, Venezuela, Corsou y French Guyana. Ganador por hiba 5000 pa 3000 dollar cas. Nan tin e fittest di Guyana, Colombia y Aruba compitiendo e aña aki. Awe atletanan lo pasa busca nan cosanan y tambe haña briefing di evento na Raw Fitness a tres or y mei te cu seis or di atardi. Desea exito na e evento aki. E ta tuma lugar e fin di siman aki na Aruba. Ta hopi hende cu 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 curpa den bon condicion ta bay pone nan curpa y nan mes to the test. Exito na tur. Tin un or mas 33 minuut, ta e ora exacto. Shona, mi kier a informa bo tambe cu NQ Prestige Window Tinting, esaki ta un negoshi di tint glas. NQ Prestige Window Tinting ta lubida, ta buscando, ta buscando un window tint installer. Un window tint installer. Bo sa kon ta tint auto, bo ta un guy ku ta fini riba e konan ey, bo por haya trabou. Si, nos ta buskando. NQ Prestige Window Tinting ta buskando un hende ku eksperiencia y naturalmente reliable window tint installer pa traha ku nos y den un proyecto siguiente ku nos ta trahando riba dje. Nos mester di hende. Bo mester tin experiencia, bo mester tin un calidad tambe pa loke ta workmanship ku ta un exigencia y tambe bo mester un profesional y dependable. Tambe bo mester ta habrí pa trabounan ku ta sigui. Esei ta. Anto bo por tuma kontakto ku nan awe. Awe. Abo tu, bo ta un hende ku sa tent outo, bo no tin trabou òf bo ke traha un side job, por ta tambe por ta. Papia ku nan. 733 1707. Ta ripití, 733 1707 ta e number di telefon. I manera bo bisa bo, Bingo Aruba Ta bay tin bingo y dja dja dia 29 di augustus djasabra awo djasabra awo tambe tin bingo tambe tin bingo si abo ta gusta hunga bingo mi kier informa bo cu ta bay tin bingo y e ta costa solamente dies florin y esaki ta e bingo di cas di di partido avp partido avp ta bay tin wega di bingo ta bay tin diferente premio. Ta bai kuminsá, e ta kosta dies florin, e ta koba pa rekoudá fondo, e ta kosta dies florin i e ta kuminsá sheto di anochi, e ta huntu ku Bingo Aruba, e ta wòrdu transmití via Diario TV. Shen sinkuenta promé premio, doshen, e ta keda subi, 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 te ke ta yega na 3000 florin na wega number dies. E ta keda subi Kada biaha e ta keda subi. Shona mi kier informa bo tambe ku ku e na kampion tin jampou. Abo ke kome jampou e weekend aki, tende ki mi ta bisa bo. Tin jampou fresko moli ainda kla pa hasa awe si bo ke, mañan ke mi bai buske awe, prepare pa bo hase. Jampou fresko. Nan tin pargo fresko, sabonechi, no kualke pargo. No ta kapitan, ta sabonechi. Pargo fini na kampion bo ta haye. Bo ta bai tambe bo ta haya mulato i pikuda. Mulato i pikuda tin pa bo na kampion. Nan tin konofes tambe. Pikuda fresko, piská kòrá di plato, kabes ku wan stek pa sòpi. Nan tin piská kòrá di plato, filèt di piská, brazí na mochi. Kampion ta kompleto te ku tres or e ta habrí awe i tambe mañan di shete or i mei pa tres or. Kòrda riba e frio, e siboyo pika temperá. Bai pasa buska di bo awe. Napa Auto and Truck Parts awoki ku den e kas aki ku un manager nobo a kuminsá aktivá mesora ariba tur loke ta e servisio ku nan ta duna. Napa na Shaba, Napa na Santa Cruz i nan ta trahando un mega store tambe. Napa na Cura Cabay. Djaluna pa djabièrnè Napa ta habri di ocho pa diesdos, un or i mei pa sinku or i mei. Djasabra Napa ta habri ocho or pa kuator. Esaki ta na Shaba i Santa Cruz. Na Curaca Bay nan ta habri te diesdos or ariba djasabra. Pues, piesa pa outo. Ekspertonan pa bende bo bo piesa di outo. Esei ta loke bo tin nan. Pasa bishita nan na un dje napanan i keda pendiente pa mas ariba loke ta napa. Napa tin, nan tin un spot tambe no. Dal un rato mi wak. Ah? Si, si, si. Dale pa mi pa hende wak ki tur tin. Paso nan ta masha creativo na napa. Pa asina promove nan negoshi, Pascal. Awoki, eh, awoki nan ta creativo, nan tin un, un maneho nobo. Y y cu yen di gana y pa Napa ta existi pa hopi motiva. tempo. Ha? Napa ta existi pa hopi decenio. Hopi. Fe temporada mi ta mucho, pasobra mi ta young tambe, no? Mi sa, mi sa cu bo ta young, brother. Nos tur ta young. Mi, mi tabata Bo young. nace bieu. Nos a stop di Mi haci no aña. nace bieu. Ah, si, abo stop. E biaha cu mi ta hacié, pasobra e staatsecretaris tambe ta haci aña. Awe mi a conoce un persona na San Nicolas cu tambe ta haci aña meun dia cu mi. Awor ki ta varios Dia hende pa caba celebra. ta celebra. Pero tin mas hende cu ta haci aña dentro di poco tambe. Wak aki. Sí, sí, esaki nan ta promé ku mi. E ta promé ku Pero bo. laga nos wak kiko Napa tin pa nos. Yama polis, yama ambulans. Yama polis, yama ambulans. Yama. Hombo, si m'a cumpra mi brake pads na Napa mi por a para na tempo. Bo ta wak kinan pa un propaganda di brake pads. Si. Kiko nan ta kon nan ta hasi? Creativo, creativo. Creativo. Ke men, bo ta wak I e ta berdad si, e ta I e berdad. gai ta bisa bo, si mi ta tin mi brake pads di Napa, Lo bo para na tempo y lo mi no causa accidente. Asina, asina ta camina pa bo sa. Ke mende ora bay naba busca bo brake pads. Correcto. Busca tambe bo wipernan. Tempo ya nan ta yuda hende cambia mi wiper pafó. Bo ta kore Pero, esei, no? si, pero mi sa awor ke nan ta bisa mi nan por hacié, pero ora mi yega nan ta yuda mi si. Ah, Por ta, excepcion. nan no mag, pero nan ta hacié. Excepcion. Si, pasobra si algo pasa, e wiper no ta, no ta fete ora. I nos ta yama saludo for di nos hendenan di Kòrsou. Ate. Bo zus di plaza ta hunto ku mi amigo Albert Manuela. Albert ta na Albert ta na, vakantie, si. e ta na, na Marshe Bieu na Kòrsou, Kòrsou. Anto e di zus a manda un kombinamentu pa su amigonan Patrick ku Speed na Aruba. Bai zus, Plaza Bieu! un sunchi dushi pa bo. Pronto nos ta wòrdu zwaai banda un rato. Asina ki bo ta aye, zus. E kadushi ke Un yama. sunchi kompleto. Un sunchi kombiná portugues arubiano. Pa bo sa. Pa un yu Kòrsou. Pa un yu Kòrsou, asina mes. Shownan tambe mi kere djis kòrda bo ku bo tin ku buska Kachi Komedia. Kachinan ta bai na mane pan kayente. Nan ta kabando. Ke men si e ta dia sinku otro siman. Si abo ke ta den e komedia, bo tin ku reservá bo stul. Kon? Buska bo ticket. Setco Boulevard, Setco Esoville. Bo no por pèrdè komedia aki. E ta bai ta den Auditorium di Odres Nuevos na Paradera. Einan e ta bai ta y wak pa bo tambe tey pa bo cumpra bo ticket, reserva bo stoel pa bo bin hari. E comida aki ta bon. Ora Speed bisa bo e comida aki ta bon, ta pasobra ke ta bon. Pasobra ami ta un guy mirador di comedia. E ta un e ta un un intercambio cultural humoristico caminda cu e escritor di comedia y dirigente di comedia Idion Boy Ta kombiná tambe nos komediantenan lokal, entre otro un konosí manera Bashaka ta bai hunga den e komedia aki tambe. I ta harimentu sin fin ta bai tin. I e stulnan di Auditorio de los Nuevos ta nobo i stabil. Ke men bo hari, bo ta keda sintá pa bo sa. Pa bo sa. Carniceria Central, e carniceria mas bishitá na Aruba. E ta keda schuin tegenover di Misi Playa. Einan e ta situá. Nan ta warda bo ku karni porko, karni di baka, karni kabrito, karni karné, ribs, karni mulá, karni pa stoba, karni pa sòpi, karni pa steak. I no lubidá, porkchòp tambe tin nèchi kòrtá fresko. No lubidá ariba E piská kòrá di plato. Bo dilanti bo ta mir'é i keré mi, bo ta bai haya gana di kome piská. Nan tin tambe piská tambe. Pareu di mochi, tambe pargo, tambe nan tin pa bo, bai buska di bo. Bo piská kòrá di plato i tambe bo pargo na Carniceria Central. Bo di nan bo ta haña tur kos, bo ta haña bo karni i bo ta haña bo piská. Galiña tambe, pi galiña ku weso sin weso, pecho di galiña, e tur kos nan tin. E patanan tambe ku ora nan bisa ku ora bo tin grip bo tin ku dal esun ke bo sa e patanan di ko di galiña. Si, mi konosé te nan mi si mi kumpra mi karni tur djasabra. Awel ya bo Den sa. su rayon, ruman. Ta den su rayon. Den mi Si, si, rayon. den bo rayon. Di banda bo ta frekuentá, no? Si, mi a mira bo stan den mi rayon ayer anochi. Nos ta frekuentá esun, nos ta frekuentá einan den karniseria i banda di karniseria. Aha, otro un banda. Otro banda. Pero esei te, bo bai visitá nan awe, djasabra tambe nan ta habrí di ocho di mainta pa shete or, non-stop. Nan ta warda riba bo pasa bishitá nan. E, nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra ta bai tin yen kos grandi tambe e wikènt aki i, i em, awe nos a topa, bo sa ku em, e, skuchami aki, skuchami ku promé ku mi bai bisa bo kiko mi kier a bisa bo. Bo sa ku na fruteria Santo Domingo masha dia bo putra p'e no? Awel, mira kiko a yega aki. Mira aki, container di cuarenta pia di awakati. Akinan bo ta yega na cost price. Bo bai un otro kaminda, e prijs a subi. Pero akinan bo ta yega na cost price. Tres awakati pa dies florin. Tres awakati pa dies florin. Ningun kaminda Bo no ta haña asina. Bo no ta hañ'é. Uni, único kaminda bo, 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 bo hañ'é, bo ta, bo ta hañ'é tur kaminda mas karo. Anto, p'esei mi ta refreská un biaha mas mi amigo Dangio di Ber, hasi mi un fabor, no bai buska e bakati mas karo pa bo pone riba Facebook ku kosta karo na Aruba. Bo tin, bo tin ku, kende? Sla di preis. Sla di preis. Pero hermano, bisa bo hendenan ku ta vota pa bo, Bishitá Frutaria Santo Domingo. Einan e ta e awakati barata. Bo ta haya un pa dies, bo ta haya tres pa dies. Tres pa dies. I basha dia nan ta butra p'e. Mira aki! Mira kon nan ta bini. Nechi nechi den nan kaha. Nan ta stiwa nan. Bo ta haya esunnan mas hecho, mas ariba. Esunnan medium well. Bo ta haya nan memey. Ami a kumpra mi ta kue esun moli, un medium well anto un mas duro. Pasobra mi ta mi so no. E ora ta bai henter siman. Bo ta bo so? Ah, mi ke mendi ora mi ta come na cas. Ah, ok, Na ok. cas, bo ta echando un Aruba, pero tin mas banana. cosinan, tin mas cosinan. Nan tin tambe otro berduranan for di Santo Domingo. Batata dushi, mango, tur e conan sabroso for di Santo Domingo. Pampuna. E nan tin pa bo. Wak e, wak e batata dushinan aki. Master e coitao, brother. Yega bo tin cu yega, bin busca di bo. Fruteria Santo Domingo hay un container di 40 pia awe y cu tur berdura. Koko tambe i e awakate ku ta bai na tres pa dies florin. Pa bo sa. Wak bo no pèrdè esei. E, ruman, mi tin un par di kokinan. Nos a mira, ey, tene aki, mainta mi a bai San Nicolas pasobra mi a bai dal un, no un keiro, mi a bai hasi, bai traha. Mi a bai hasi un, Un tarea. un ta, no, un trabou. Mi a bai hasi dos kobertura. Anto, bai ariba mi a mira. Yen di hende ta hasi limpi. Pero mi a mira nan ku jacket tambe di Day-Away. Mi a mira nan ta bai ele Day-Away Green Corridor. Check pa mi un rato. Anto mi a bai ariba, anto mi a mira nan ta traha. Nan foi foi Mahuma. Mi a keda mi a keda tres ora pa riba. Tres ora pasobra mi a bai hasi diferente cobertura. So mi a tira un bista kanti awa pa riba ya, pa riba di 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 patras di anker. Si, anto e ora ei mi a topa Ku e mabia abou, m'a mira nan kaba yegando e Balashi. Nan pasa Sero Teishi kaba bai ariba. Anto esaki ta loke nan ta hasiendo. Nan ta pikiendo sushi, sushi. Nan tin tres pickup kargá ku sako di 55 galon, sako grandi, yená ku sushi. Tres plug di Day-Away, tres plug di Day-Away. Anto tur kos bentá ariba e kaminda aki, e kant kaminda, nan ta drenta e pida mondi, te un dies meter paden, anto saka tur kos. Kiko bo ta haya riba nan? Piesanan di outo aksidentá, taira, bòter, bleki, papel, tur kos i entre otro e lent di polis tambe ta keda atras. Wow. Sí, pasobra ora di accident, Sí, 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 sí. nan ta pone habi lint. Pero Zet af. nan ta Zet zet af, af e, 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 e E plaats áreas. select of e, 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 e zona di investigacion. Pasobra tin varios accident pisá ku a yega sosodé. Anto hasta e lint nan ta laga atras. Ke men gewoon e kanti kaminda bira ku asi drop away tur loke ta lié ma pasa ku No, pero cuerpo ora ku benta, accident kaba, mi, auto mi kai ruman, kibra. ora accident kaba, koy e lint pa bai kuné no. Bo sa antes tabata tene Verkeer Technische Dienst ku tabata bini ku pick-up bin bari glas. Mi sa ku bo ta kòrda e kos ei Patrick. Pero awor ke nan tin nan Bombero nan tambe tin sa hasiel e. nan tin Bombero tambe sa hasié. Nan tin nan un basora i nan tin bo pero nan ta nan ta bari e ko nan tira santu riba zeta ke koni. Pero e nan ta nan ta hala e konan kanti kaminda. Nan no ta bai ku nan. Nan ta djis push'é No, pa e e ta bon. kaminda ta liber pa tráfiko limpi. Anto pero e kone ta keda atras. Un wanta lodo of kiko ta, un kok piesa sali for di un outo, taira ke kone kibra, tur kos ta keda kant di kaminda. Awe nan hasi un bonita trabou. Anto pone portret di hendenan pa mi, pa bo wak e plugnan ku tabata bezig, nan a yena tres baki pikòp i ariba e kaminda. I esaki ta e plugnan balente di DOA ku tabata druk druk. Tin algun mas pero nan tabata bezig ta hasiendo limpiesa un tiki mas pariba. Anto esaki ta e meneer di DOA na man robes ku tabata dirigí e trabou pa tur koba e nechi i e parti dje plug tambe, parti di e tres plugnan ku tabata druk bezig. Nan bo ta wak un pikòp ful yen i mi ta gradisí nan p'esei i mi ta hasi un yamada na e komunidat ku Ora bo ta kore riba kaminda bo no mester tira kosnan gewoon kant di kaminda. Bo ta bai e pas dilanti un kas, si bo tin bleke ke kone i bòter, dis pas dilanti un kas, habi e ko tira e aden no. No ta koko ta biene barí, bo ta dis bent'é. I asina nos ta mantené nos isla limpi. Hisa kos benta riba kaminda e no ta bon. Pero bo por sa ku e e plug akinan, nan ta solamente pa rekohé e shushinan aki kanti kaminda òf e desperdisionan aki òf nan ta esnan ku ta kita yerba tambe manera nos siña aki Nan bou? tin diferente tarea. Ah, ya. Anto esaki ta un ku nan haya awe. Ah, Bo comprende? ya, bo comprende. Nan ta manda nan. Pero tip, e tipo di trabounan aki nan ta hasi. Ta plugnan ku ta zòrg pa limpiesa, kòrta mata, snui, etsetera, etsetera. Pero segun mi, eh, nos amigo Alá a bai poko dia el a bai hasi reportahe. Nos a pas'e kaba? Em. No, no, pero dale pasobra e, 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 e ta, nan ta bezig haciendo limpieza y ta quedando nechi. Em, y manera m'a bisa poco dia ei, eh, nos comerciantenan cu ta stica placa riba e strip di Eddie Smith Boulevard tambe por haci algo y caminda dilanti nan negoshi nan tambe por mobilisa un rato anto haci un clean up. Pero e, e team aki nan atrobe mi ta haci pregunta, nan ta keda pariba so o por manda No, nan nan ta tur desplasa? caminda, nan ta Ke tur men por caminda. manda nan, ora nan caba nan por bini aki bou. Mayoria di nan, esunnan cu ta cay bou DOA, Ku Bureau City Inspector, mayoria di nan ta zòrg pa bobou di brug. Anto, esun ku ta kai bo Selimar ku tin hopi, Bureau City Inspector segun mi tin seis plug so. DOW tin hopi, segun mi kuarenta òf ta kuantu. Segun mi kos ta meskos, Selimar tambe. Anto nan ta, esun di Selimar ta kai pa San Nicolas. Asina mi a kompondé. Asina nan a yega di bisa mi. Mi ta spera ku mi ta robes. Pero asina nan a yega di bisa mi, te asina leu ku mi ta kòrda. Pero tin hende pa hasi trabou anto, kiben no mester warda hopi pa hasi elei. No, pero nos a kompondé ku awor aki nan ta hopi drùk. Tempu ayá bo ta haya nan ta snui, kore pa Sí, mi kaminda, ta kòrda, sí. mantené e lugar ta ta nèchi. Pero awor ki nan tin otro tarea di bai drenta mondi i bai planta sushi pasobra hende ta bentando sushi den den mondi. Anto e ora e áreanan aki ta bira asina mahos manera bo ta wak akinan. E ora ei, laga nos wak ku Alá, kiko Alá kubri poko di ei, ora ku ya kaba e trabounan kuminsá, i awe bo pasa, bo ta mira un kambio kaba di e trabounan ku ta tumando lugar. Alá adelante. Usuario di 24 ora dot com nos ta aki riba e kaya principal di Henny Eman Boulevard caminda miles di turista ta recorre e caya aki pa prome biaha hopi di nan ta keda ripiti guestnan cu ta bin varios biaha bin Aruba pero hopi di nan ta bisa ata trobe 24 ora ta critica a nos ta yama esaki concientisa dicon nos ta pidiendo un turismo di calidad mas halto nos ta bisa nos ta madurando den turismo pero esaki ta e view. ku nos ta dunando e turismo ku nos ta eksigí pa ta e turista di kalidat. Si bo kier turismo di kalidat nos tin ku duna un lugá di kalidat. Manera esaki, bo ta kere esaki ta un bista pa nos laga e turistanan ku ta bin promé biaha riba un kaya asina importante komo Henny Eman Boulevard. Pa nos tin e vista aki, nos a wak diferente matanan ku ta den kai kaba. E yerba, wak kon halto e yerba ta. Esaki ta lokual nos ta hañando. Hopi di nan ta bisa, ata nan ta kritiká. E koki ta konsientisá na esnan ku ta hasi trabou aki. Nos meresé un pais mas mihó. Sigur sigur, foral ora nos ta dependé di turismo, kual ta nos entrada prinsipal. A labora pa abo boso amigo servidor Eduardo Lorpe tras di kamera Isaac Amicial. Nos ta e promé den notisia. E promé den noticia, La del Orbe treciendo e informacion aki pa nos televidentenan, nos oyentenan, nos seguidornan, m'a comprende si cu DOE a pone man na obra y cu ya caba lo tin ploeg drechando y haciendo limpi e espacio aki riba Avenida Henny Eman cu ta na altura di Harbor Arena, Bushiri, tur e banda pa por tene Nechi nechi. Esei ta nifiká ku nan ta mira nos, nan ta Claro, skucha nos, sí, pasobra claro, claro. nos a maki mei tambe, vários kaminda, otro kaminda nos ta bai. I e e roi na hato nos a spera ku nan ta kòre riba dje tambe. Nos Bob lo Kerr ta pasa, mando. nos lo pasa otro siman wak ku nan a bieli. Pero, aki na Aruba nos a risibí bishita di dos persona ku tin di haber ku loke ta historia di sklabitut. Esaki ta pa konsientisá pero tambe pa por haña informashon pa por hinka esaki den loke nan ta yama e nètwèrk di e Nationaal Slavernij Slavernij Museum, kual mester wòrdu konstruí ainda na Amsterdam Oost. Ta trata di señor John Leerdam kende ta e direktor di e museo aki i señor Frank Weerwind kende ta e presidente di e fundashon aki. Pa bai bek den historia mester bisa ku ta na aña 2017 a kuminsá ku kombersashonnan i inisiativa por krea un museo asina aki. Lo mester ta un museo ku ta haña informashonnan di historia di kon mester bisa a bai ku trafikashon di sklabitutnan for di Ivorenkust pa sigur e ruta transatlantiko pa trese e katibunan riba nos islanan. Nan a bini awor aki akinami pa por hasi sierto inventarisashon i kòmbersá tambe ku personanan di vários instituto, mester bisa stakeholders aki na Aruba. Durante di e realisashon di e museo aki a bin trese kambio den sierto planes en proyektonan pa dje forma aki por duna mas partisipashon na nos islanan. Anteriormente lo mester tabata asina ku te hulandes i aloktononan Desendiente di sklavitud bibá na Hulanda lo tabata tin e partisipashon den e museo aki. Pero a kambia esaki di forma ku nos islanan tambe tin partisipashon i pa por tuma desishon den e ehekushon dje proyektonan di e museo aki i esaki mester bisa ta danki na esfuerso di señor John Leerdam. A kibra e frontera pues. Den e dimenshon aki, e dimenshon nobo anto, Aruba, Kòrsou, Boneiru i islanan ariba tin 100% di zeggenschap, pues por tuma desishon i tin di bisa pa ora ta tuma desishonnan. E meta ta pa presentá e historia di Hulanda den e totalidat di e partisipashon ku Hulanda tabata tini esa madre patria den loke ta regardá trafikashon i benta di esklavonan. Solamente dje forma aki por haña e rekonosementu i igualidat, segun ekspertonan den e materia aki. Esaki a pone testa ku nos Rei Willem-Alexander algun aña pasá a pidi diskulpa na nòmber di Casa Real, esnan ku tabata tini promé ku ne na mando i esnan ku awor aki ta na kabes di e monargia, esta su propio persona i famia. P'esei e museo aki ta un nètwèrk, un núkleo, no solamente hulandes pero di nos islanan tambe, paso gran parti di pasado pa loke ta regardá sklabitut a originá riba nos islan i aki ta referí na e ruta transatlantiko, esta envio di esklavonan pa nos islan. Riba nos islan esaki ta visibel, p'esei e storia ta unu indispensabel i ta hinká den e programanan ku e museo aki lo bai realisá. Debí na esaki, manera mi a bisa, Frank Weerwind i señor John Leerdam tabata te ku awe mainta aki riba Aruba. Nan tabata dos dia i mei kaminda nan hiba vários kombersashon i ayer tabata teni un rueda di prensa. Mester bisa esun ku a hiba palabra tabata tantu señor John Leerdam kende i despues señor Frank Weerwind, pero laga nos skucha señor John Leerdam kende ta bisa ku den momentonan aki problemanan ku nos tini Vários kaminda den Reino riba nos islanan a originá for di e tempu ei i ta manera esaki a sigui persiguí nos. E ta hasi ehèmpel tambe di otro nashonnan ku Hulanda mester bisa a saka esklabo for di dje kual no tabata Afrika so. Tur kos ku nos ta hasi, nos ta hasié fo'i e kontenido di e historia i tambe lokual ku nos ta bai presentá ta asina ki ku di diferente temasnan. nos ta bai focus tambe riba e diferente temasnan di e pais. Dus, por ehempel, si bo ta papia over di civil rights, e temporada di civil rights añanan 60, a pasa yen kos na Kòrsou, anto mi por imagina mi mes ku nos ta bisa lokual ku a pasa na Kòrsou na, por ehempel, aña 1969, unda e origen ta, unda e kos a kuminsá. El a kuminsá fe dia di afschaffing di slavernij, pan i respect tabata e tema di 69, pero nos ta mira ku e pobresa, tur e kosnan ku e hendenan ta den despues di sklabitut no a mehorá bastante anto el a kulminá na 30 di mei 69. Anto e ora ei di mes Kòrsou ta leading den e verhaallijn ei. Dus asina nos ta hasié. Dus nos no ta bai hasié manera nos ta un expositiehall ku ta Aruba asina, Kòrsou asina, Sint Maarten asina. No. Nos ta wak e historia di e kontenido di e verhaal ku nos ta bai konta. Anto pa kada di e islanan, di kada pais, nos ta mira kiko nan a agregá. Por ta tin bia ta dos, tres isla pareu. Bo tin ku tuma e tempu pa bo wak e. Asina nos hasié tambe ku na Verzetsmuseum, anto el a traha masha bon mes. Dus ora bo papia over di contractarbeid, por ehèmpel, bo ta mira e verhaallijn di e hendenan di di Bombay, kon nan yega Java-eiland, kon nan a transportá nan pa Surinam, mesun kos ku e hendenan di Indonesia, di Java, nan a yafana nan, nan a bini Java-eiland promé na Hulanda, kon nan a trese nan despues di afschaffing di sklabitut na 1863, Hulanda a disidí ku nan a ta bai buska nan, en bes di buska e hendenan di Afrika, nan bai buska nan na Indio, India i tambe na Indonesia. Dus asina bo ta mira e kontenido lo ta e driving force di henter. John Leerdam esei tabata el a sinta pa basta tempu tambe den Tweede Kamer na Hulanda. Pero hamber tin bia ta dal hende. Tin bia bo buska basa no tin kuminda. Bo tin hamber? Si, korekto. Awel e ora bo tin ku bai un rato na Punto G, ex Bochincha. Einan bo ta bai einan, bo ta la casita de Dani. Anto bai Danny's Kitchen. Anto nan tin lunch tur dia. Pero mane abo tin auto, no bra? Tin ben mi tin auto, mane e weekend aki tur hende No, bo paga tin tin nos ir chauffeur. bakaya. Bo tin auto, bo tin chauffeur. No, mi tin auto. Es weekend aki mi tin auto. Ke men tur hende keda den kas. Ok, ori, mi kier informa bo ku mane un gai manera Godfried ku ta kana ku su ajesun tur kaminda ku su pianan. Ante ori mi kier a bisa bo ku la casita di Dani tei pa bo, nan tei pa bo, anto bo ta, si bo ta den playa por ehempel, bo ta den playa, anto bo tin gana di come algo, bo ta na trabou, Bo ta hasi manda bo pedido por ta via WhatsApp, anto bo ta haya diferente tipo di kuminda. Mi ta naba e number pa bo djis mark'é, 641 2146. 641 2146. Bo por bai kome nan tambe na Punto G na Expo Chincha, pero nan ta entreg'é pa bo. Bo ta pidi kuminda, e ta kosta 20 florin. Bo ta haya e kuminda bon, bo ta haya e sopi, bo ta haya bonchi, bo ta haya koi bebe. Kuater kos, bo ta haya bo baki kuminda, bo kuminda, bo kuminda, bo, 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 no phone box, bo sa haya oe. Sí, sí, Te baki. di phone box, Sí. sí. phone box. Bo ta haya bo, bo, mane un, un, un cup asina aki ku su tapa nechi, ku su bonchi, i tambe bo sopi. Anto, I ku bo ke bebe, bo juice pa bo bebe. Pero bo ta paga sinku florin pa nan di binti esei pa bo. Pero si bosnan ta, bo bisa nos nos tres, nos a bini tres kuminda, e ta sali 60 florin pe kuminda i sinku florin pa delivery. E delivery ta keda mesun kos. 65 euro. Sinku florin Ta mesun adres ta bin. E ora ta 65. Pero e comida ta bon. Punta Pascal, ta bisa bo. Pascal a comenta. Awor el a bira, el a bira adicto na e comida di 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 Dani's Kitchen. Anto e ta come tur dia, e merdia nos a pidié, anto nos bisa nan nos kier dos or. Anto e ora e comida ta yega. Cinco Ora, pa ora dos. cabe, no, ora, no, ora nos cabe traha nos yega cayente. Ok. Como de sempre te referi, nos yega Ta bon, cayente pa ta bon, saboreé. sí. Pero e number bo por hinkete bo telefon, bo ta WhatsApp nan por ta merdia, mainta, bisa nan Terica ki bo tin awe, nan ta manda bo, bo ta bisa nan sa ke mi kier, 20 florin. Bon, si bo ta mas hende, pero bo ta paga 25 pa nan ta hib'é pa bo. Bo bai come anan, bo ta haye pa prijs tambe. Um, pa bini for Pues esei te, e ta dushi comida, e prijs ta bon. Ok. Prijs ta bon. Pa bo Mi ta sa. bai probele. Pero e ora ei, dor ku bo tin hende invitado djafó, Bo por invitá nan bai komi nan tambe, pero dal bai. Amo ta spiona, spiona, un servicio spionahe mes bo tin amo. Completo. Mi tin busca manera di bai beveiling mes of muda. Pero continuando cu e topico di esclavitud pa loke ta e Museo di Esclavitud, e persona cu tabata presente te cu awe mainta, awor aki nan a yega Boneiru caba nos a comprende, despues nan lo ta na Corsou pa biba conversacionnan. Despues den fin di aña nan lo bolbe bek pa islanan ariba pa tambe hiba e kombersashonnan. E proyektonan ku nan tin aki, manera nos a bisa, lo bai dura un tempu, pero importante ta pa sa kon e proyekto aki lo bai wòrdu finansiá. Señor Frank Weerwind, ken tabata eks minister di Hustisia, tabata ta tres be i awor aki un di kuater be alkalde na Hulanda i awor aki ta presidente di e museo aki, a duna un splikashon di kon e finansiamentu ki lo bai ta, esta di gobièrnu hulandes i munisipio di Amsterdam. Heel veel kennis bij de mensen. Ook de regering die 1 juli tot dag, nationale dag heeft gemaakt. Je merkt of ik praat met wetenschappers, of ik praat met kunstenaars, of wanneer je spreekt met mensen van het Nationale Archief. Heel veel kennis en kunde en ook een duidelijke mening. Wij zijn een netwerkmuseum en in dat netwerkmuseum zie ik dat je zoekt naar die samenwerking op een gelijkwaardige manier. Ja, waarin wij wat komen halen en ook wat komen brengen en vice versa. En een voorbeeld daarvan is dat wanneer je een tentoonstelling hebt in Nederland en het gaat bijvoorbeeld over Aruba, maak hem samen met de Arubaanse wetenschappers of museumdeskundigen. Bouw hem gezamenlijk op, maar maak het ook mogelijk dat je hem in Nederland kan zien, bezoeken, maar ook hier op Aruba kan zien en bezoeken. Van de mensen, voor de mensen, met de mensen. Het museum als zodanig wordt gefinancierd door de Rijksoverheid en door de stad Amsterdam. Daar komt het geld vandaan om het museum, het Slavernijmuseum, te realiseren. We moeten niet alleen praten over geld, we moeten ook praten over kennisuitwisseling, kundeuitwisseling. En ook horen en voelen wat mensen hier willen zien, willen voelen en betrokken zijn. En dat vind ik een inspanningsverplichting. We zijn nu eh, een paar dagen hier. Ja, ik heb Aruba geproefd. Ja, ik heb het nog niet als maaltijd gehad. en daarom gaat het om die continue ontmoetingen. En dit is slechts het begin van een goed gesprek. Esei pues ta señor Frank Weerwind, kende ta presidente di e museo akinan. Patrick. A bira entretanto dos or mas cuater minuut ayera den ora di atardi tuma lugar celebracion di e apertura di e tienda nobo nobo di Bull Chance. E ta unda antes Tabata Maduro Travel, si no ekiboká, aki riba dilanti Citgo Boulevard. Un lugá masha masha bunita i ku ta representá un generashon i un temporada nobo pa e negosio aki. Sí, un new Bull Chance, un nobo Bull Chance, un concepto nobo. Esey ta exacto. Nos ta celebrando e mudanza di Havenstraat pa Rockefellerstraat pa un local un tiki mas conservativo pa un local mas amplio, mas visibel y cu hopi parking. Esey ta e bedoeling. Nos ta papiando di mas cu 50 aña na Aruba. Bull Chance a cuminsa aña 74 na Nassaustraat. Door di e añanan entre 74 y awe nos a Nos a bin ku hopi diferente marka, hopi diferente pakusnan, hopi diferente konseptonan i e marka di Bull Chance a kambia i evolvá vários bia. Esaki ta nos new and improved modern concept, mas amplio, mas moderno, mas spacious, mas renobrá ku marka. Promé kos nos mester gradisí tur e klientenan ku a apoyá nos, e komunidat di Aruba ku a laga nos, a duna nos oportunidat pa krese. Duna nan oportunidad pa bende service service products cu nan. Nos ekipo, sin nos ekipo nos no por haci nada, nos tin ekipo leal, nos tin un par di empleadonan aki cu dies aña, binti aña, trinta aña, hasta un of dos di cuarenta aña. Nos tin hopi hopi suerte di e lealidad di nos empleadonan. Di e local aki specifica tabata un trabou grandi, proyecto hopi grandi. Nos a cuminsa e proyecto aki mas cu un aña pasa, envolvi hopi hopi diferente ekiponan, hopi diferente companianan. Muebles fo'i pafó, diseñadorsnan fo'i pafó, kontratistanan di akinan, full ekiponan nobo, lusnan nobo, airco nobo, pisa nobo, tur kos. Nos tin hopi hende pa gradisí. Danki nan na tur. Esaki ta nos nos proud nos pride and joy. I invite, mi ta invitá tur hende, na ingles tambe, I invite everyone to come and visit us. Come and see the new Bull Chance, come and experience the new Bull Chance. It's, it's going to be uh, an interesting uh, experience. And yeah, mi spera ku tur kos bin, ku hopi uh, smak, bin konosé nos tienda, na, tienda nobo na Rockefellerstraat. Mi ta warda tur pueblo di Aruba pa bini aki na na nos cursal nobo di Bulchans Cahabri y nos ta wara boso cu un sonrisa y tur e pueblo di Aruba ta hopi bon bini y asina eynan cu tur hende por pasa wak nos Pandora no solamente Pandora tambe y nos joyasnan cu nos tin bunita tambe tur nos otro mercancia cu nos tin den store aki den. Nos ta felicita Ravi y henter su famia y desea nan hopi exito cu e proyecto nobo aki cu sigur ta embellece tambe henter e area aki Cu un bul chans nobo nobo. A bira dos or mas ocho minuut. Mientras tanto shona mi ke recorda bo cu ta bay tin e mañan, awe, mañan y otro mañan. Awe, mañan y otro mañan. Ambiente, ambiente aya na Palo Marga cu e e evento grandi cu tin di Destroyer Racing, the real deal ta on. E ta bai ta kuminsá awe, mañan i otro mañan. Awe i mañan ta e dia ku e dos outonan di shete sekònde ta bai ta riba pista i ayer ya kaba bo mira entrevista un shofèr, un manehador puertorikeño biba na Merka ku ta bai kore, e ta bai logra su shete sekònde aki na Aruba. El a kore shete, el a kore ocho sero kuater na, e ta auto na front, front wheel drive, e ta kore un auto Civic di aña 2000 y e mucha homber tambe Sardin ta kore un Honda Civic di aña 1994. Anto nan ta bai ta, nan ta bai ta e atraccion special na aya na Palo Marga awe y mañan. Y nan ta bai haci test nan so, nan ta bai Kore ban di otro tambe, pusta. I nan ta kla i abo mester tei. Buska bo ticket, abo ki ta na porta bo ta haya ticket. E ta e ta pa grandi i chikito, bo por kumpra un pakete i tur dia tin ambiente. Djadumingo ta full un otro vibe, kaminda ta bin Demolition Derby ku mas di binti auto ta bai tin tambe. Careda etcetera di auto brommy auto e ta bai ta un ambiente di tres dia cada dia cu su ambiente muchanan tin ticket pa mucha y ticket pa adulto bo por cumpra un pakete y ta bai ta un ambiente total aya na Palo Marga wak pa bo no perde esaki ta the real deal e ta bai ta on awe den like and share esun cu gana tambe ta haya ticket awe Pa bai einan e nos ta duna nan ticket pa mucha y ticket pa adulto. E kacha ta ei kaba wak e. Esaki ta pa adulto, esaki ta pa adulto y tin tambe pa mucha. Tur esei nos tin kinan pa e kareda di de e ambiente di Real Deal ku ta bai tin. Pues prepara bo, prepara bo. Tambe mi kier a informa bo ku Lian Songs tin e specialnan di fin di luna. Esaki ta e specialnan di fin di luna. Ke men e i den e kaso aki bo por pasa e specialnan di fin di luna tin pecho di galiña ta bai na prijs special 5.95 e tabata 8.84 bo tin tambe chicken wings ku ta bai pa 2.99 e tabata 4.49 bo spar 1.50 e tambe bo ta haya e E free H A AH spaghetti, ke men e prego, ta 5.39, tin refresconan di 2 liter ta bai na prijs special, cerbes ta bai na prijs special, nan tin hopi kos stock brood tambe ta bai pa 2.29, tabata 3.49, tin biña Lucky Bird Wine, un, un tambe ta bai pa 12.29. Bo a spar seis florin pasobra tabata 18,99. Tin tambe AH Chicken Wings ku ya kaba ta bin sasoná, kasi prepará na 9,99. Special na kandidat, blueberries prijs special. Tambe tin pineapple prijs special, patia na prijs special. Anto patia sin sin simia. Come bay gol. Tur esey tin. Nan tin tambe weekend deals ariba e free choco pain, meal combo y tur e conan aki tambe 20% ariba e all electrical appliances cu nan tin enan. Esey ta na Lee and Sons cu ta warda ariba bo. Tambe ta bay tin Live to Ride, Live to Ride, Race to Win, Speed, Skills, Passion. Esaki ta di Pedal Warriors BMX Racing Team. Awe, mañan y djadomingo. E ta bay ta cuminsa di seis or na San Nicolas y 28 di augustus e ta cuminsa pa seis or na San Nicolas, 29 y 30 di augustus, 29 e ta cuminsa cinco or y media di tardi, djadomingo ocho or y mei, esey ta na Yaburibari. Pues e ta bai tin diferente categoria, e ta competencia di bicicleta, balance bike, novice, expert, cruiser y girls. E pa paga pa participa bo e 40 florin. Pedal Warriors BMX Racing Team bin apoya nos muchanan den e evento aki. Pues no lubida, Marichi Printing ta e lugar cu tin print shirt pa print. Abo bo pasa y print bo shirt na Marichi Printing. Nos tin tur size, tur color, cantidad cu bo ke y nos ta print loke cu bo ke aya na Marichi Printing. Wendy's ta habri shete di mainta cu un tremendo desayuno y nan no ta webo di hariña, nan ta webo di berdad. Esey nan ta bende, webo di berdad. Webo fresco di Aruba nan ta bende na Wendy's cu desayuno. Y despues di esey tambe bo ta haya combonan, bo ta haya e Baba Yaga combo, ta un un wrap, batata y refresco pa binti florin. Tur esei nos tin pa bo y e galiña tambe cu bo ta haya white chicken, dark chicken, bo ta haya pan cu galiña, bo ta haya burgers, tur cos nos tin pa bo, baked potato, nos tin salada, bin cerca nos ta Wendy's y nos ta abrete cu nori marduga cu nos drive thru, ok, pa bo no lubida. Aruba tambe mi kier a bisa bo cu Subway tin e ganga, no perde, e Subway tin ganga, nan tin cinco sub, y diesdos 75 cookie y tambe Bo ke bebe bo refresco. Bo por kis entre steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y barbecue rib melt. Esey ta e ganga cu tin aya di Subway. Tambe Aruba PKF ta warda bo pasobra PKF ta yuda bo cu asuntonan fiscal pa bo negoshi. Asuntonan di impuesto, advice, duna bo conseho, mustra bo ke di direccion bo tin cu bay, audit, accounting. Tur esaki ta parti di servicio di PKF. Ke recorda bo tambe cu nan number di telefon ta dos ochenta, sero nuebe nobenta. Na momento cu PKF tuma over tur esey, abo por concentra ariba bo negoshi pa e ta uno exitoso. Li Feng Supermarket tin e specereynan Surnam, sausnan, e siroopnan tambe. Nan tin refresco Fernandez. E pasobra nan ta busca container. Di Furulanda tambe nan tin wasa crackers, seaweed snacks, kurpuk. Nan tin un surtido grandi di Reiners Essence pa bolo. Tambe bo ta haya e Tip Top Siroop y liqueur y diferente marca manera di Venco Drop, diferente diferente sorto y tambe sin sucu. Te tambe nan tin pa bo, paskel bo por pasa, nan tin te howon y nan tin diferente tipo di tenan Pickwick, Pickwick. Esei ta loke nan tin pa bo. Marina Pirata ta warda bo pa bai lunch y tambe dinner. Bai dinner na Marina Pirata. Un lugar dushi pa bo sinta wak e baha di sol y disfruta di un bon cuminda. Mescos mi kier acorda bo riba Vrolijk Enterprises. No haya mal beis coriendo den auto sin airco. Bai na Vrolijk Enterprises traha un afspraak. Laga nan wak kico bo falta bo airco y djai nan ta bisa bo bin tal dia mainta laga bo auto atardi bo ta haye. Esey ta e servicio di mi amigo Roman Vrolijk cu ta duna un tremendo servicio garantisa. Bo auto no ta keda drumi cerca nos. 741 28 31 ta e number di telefon. Botica Dakota ta caminda bo ta haya bo Oxi Plus y bo bebe Oxi Plus bo ta biba sin complicacion, sin problema, sin nada pasobra e ta controla bo colesterol, e ta controla bo sucu, bo presion, bo bista, e ta zorg tambe bo bo ta fuerte, bo keda sin haya grip, tur esey bo ta haya na Botica Dakota nan tine pa bo. Aruparke ta invita bo bin shop den playa. bo ta paga na un parkeermeter y bo por para den tur parkeervak tanten ke tempo ta konta. Y ariba di un bo auto bo ta mark'é den e mashin den e parkeermeter y kla bo ta. Si ta dos ora, un ora, bo a para dies minuut kinan, bo ta bai para den otro parkeervak, otro kaminda, tur esei ta ku Aru Parking. Atrobe, Bingo Aruba ke rakorda bo ku pa dies florin bo por gana 10,000 florin den e progresivo. E premio mester bai. E mester bai djadumingu awo. Kumpra bo ticket pa bo gana. Bai buska bo ticket di bingo na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco den Kaya Grandi. Nan ta warda riba bo. Setco Esoville, serka señora Nia, Setco Boulevard, serka Humberto y serka Mariela den Setco Kaya Grandi. Pues kumpra bo ticket di bingo y keda kla pa bo participa tambe y djadumingo sinkor wega ta cuminsa y e ultimo wega cu ta 10,000 mester bay. Esey ta e progresivo. Si e calor, bo ke sa mas con pa atende ke calor insoportabel aki? Awel, Elmar ta informa bo hunto cu web cu bo tin cu bay ariba www.temporadadicalor.com y siña con bo por ta bon prepara pa esaki. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Nan tin weed killers, nan tin tambe insektisidanan eco-friendly, kalidat halto i nan por tambe por apliká pa bo kas òf negoshi. Pasa wak pa bo mes na Primito òf subi riba nan Facebook tambe. Nos tin un kiosk na Dakota, pariba di Subway of Nagico na Dakota i nan nan tin ako. CMB atrobe ta kòrda bo ku dia 29 di augustus na na North Branch, nuebe ora i mainta te ku un or nan ta ei pa yuda bo ku asuntunan bankario ku no tin di aber ku cash. Ke men kon informashonnan, hipotek etcetera nos ta ei pa yuda bo. I mañan ta un dia grandi na Kooiman brother. Mañan ta un dia grandi na Kooiman pasobra nan ta bai tin 15% di deskuento ariba henter henter e negoshi. 15% di deskuento riba tur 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 pero tur tur kos aya na Kooiman. Bo tin ku probechá pa ku esaki. Tambe mi kier a informá bo ku Hunter Security ta yuda bo servisio di security di banko, condominium, evento, patrol services, bodyguard services, K-nine dog services y bo por yama nan libremente na 741 01 55. Nos tin un tremendo servicio pa loke ta security. Awe ta 28. Anteora mi kier informa bo cu si bo ke bay fiesta di e tempo aya cu e rock and roll, anteora ey e fiesta aki ta bay ta na Bucuti Yacht Club di ocho di anochi pa dies dos or cu The Fantastics. Ke men bo ke baila rock and roll, bo ke pasa dushi pero bo mester bin bisti na neon, neon. Entrada ta gratis, ta bai tin músika, ta bai tin ambiente, The Fantastics ta bai tei i awe di ocho or pa diesdos or na Bucuti Yacht Club. Nos ta warda ariba bo. Mi amigunan ku ta kobra penshun, nos hendenan dushi ku ta kobra penshun, mi kier informá bo ku pa lei e fecha pa kobra ta promé di sèptèmber. Ke men si bo no haye promé, bo no mester rabia pasobra e fecha ta promé. Si Juan Bimba haye promé, ya, e ta tin suerte pasobra e tin otro banko, nan a regl'é esei, pero e fecha ofisial ta promé di sèptèmber. Ante ora ei, prepará bo. Mi sa ku bo ta bai haye dia 30 djaluna, pero djamars ta e fecha ofisial. Tambe mi kier a bisa bo ku The Movies ta bai ta on i ta bai tin pelíkulanan manera The Dog Stars. Ta bai tin André Rius tambe ku Viva Maastricht Only dia 29 i 30 di augustus aya na The Movies. Meskos ta in Out of the Further ta un dje pelíkulanan ku ta on awor aki. Mutaini tambe tin One Night Only. Nan tin pa bo Paw Patrol, nan tin tambe The End of Oak Street i tambe Spider-Man, Brand New Day i The Odyssey. Tur e pelíkulanan aki ta on aya na The Movies na Gloria. Mañan tambe ta bai tin Pop-Up Market aya na San Nicolas. Pop-Up Market na San Nicolas di nuebe di mainta pa dos or di atardi. E ta bai ta na Plaza Lolita, dilanti Post Kantoor na San Nicolas. Ta bai tin live entertainment, Dufi Kok lo presenta su dos bukinan, webo lokal, berdura lokal, kani kabrito, kani porko, jus natural, boli kos dushi, diferente obra di man, artesania i hopi produkto lokal. Anto tambe dia 29 pa di sinku di atardi pa nuebe or, Aruba Bank tin su Mega 2026 ku ta ofisial pa e pueblo pa bo buska i nan a bisa bo kaba kumsa pasa awe entre otro na bo car dealer wak e outo ku bo ke pa asina bo tambe buska bo outo via e deal ku Aruba Bank ta duna abo. Awe i mañan awe i mañan Kuido di Aruba Dia Nashonal. Tin locationnan ku tin baki mañan ta Tanki Leender, Veld Bani Colegio Ubou, Oranjestad bani na Harbor Arena, net rotonde bani Wendy's na na Edison Boulevard, Barcadera, zona di desperdicio Ecotec ku ta habri tur dia pa benta sushi, Santa Cruz, veld di Arsenal, Po Chiquito, Burunbundu, veld di beisbol, San Nicolas, veld di Trupial, dilanti Centro Medico. Einan ta kaminda ku bo por pasa libremente. Aruba tambe kier a bisa bo ku kampion tin champou, kampion tin pargo, kampion tin filet, kampion tin pikuda. No, a pas'é kaba. No, mi no, no. Tin pikuda, tin filet di piská, nan tin brazí, tur ta piská fresko, piská kòrá di plato, skamá, habrí, kla pa hasa, pikuda na kantidat fresko, champou, pargo, tin buni pa piska i tambe buni pa. Pa traha frikadel. Nan ta warda pan dushi tei, e frio tei na kampion. Men tabo tin ku pasa un rato i fix tur kos. I atrobe, kumpra bo teken di komedia. No perde komedia aki pasobra bo ta bai lamentá. Teken ta bayendo manera pan kayente, e ta bai kaba soon. E ta bai ta na e auditorio di Odas Nuevos na Paradera. Bin sinta den trankil, un lugá kómodo, dushi, pa bo sinta wak bo komedia i disfrutá di loke Indian Boy ta pone pa e pueblo di Aruba. Esei ta informashon ku mi kier a Duna bo awe y atrobe Palo Marga tin ambiente. Eh, tambe bo por pasa na eh, Fruteria Santo Domingo, busca bo aguacate 3 pa 10 florin, bo no perde e chance aki, 3 pa 10 florin, container 40 pia yega, nan tin pampuna, nan tin batata dushi, nan tin mango di Santo Domingo, tur cos tey abo tin cu pasa na Fruteria Santo Domingo, nan ta habri te shete di anochi, Probecha tres awakati pa dies florin. Tres awakati pa dies florin. Bo bati un kaminda bo ta haya un awakati pa dies, diesdos heldo. Aki nan ta tres pa dies florin. Un ganga pa e pueblo di Aruba y nan ta warda riba bo aya na Fruteria Santo Domingo pariba di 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 La Granja na playa, dilanti Hospital Bieu na playa, eynan e ta situa. Abo tin cu pasa un rato busca di bo. Eh, Pascal, mi sa si nos tin algo mas, no? Eh, djaluna nos tin yen noticia. Mi tin entrevista cu Stichting Hunto, nos tin entrevista tambe cu hendenan di Curacabai, ariba un preocupacion cu tin enan den e lagun, piscadornan. Nos tin un entrevista tambe cu un docente cu a haci binticinco aña den servicio tambe di School Fontein. Tur esaki. Y riba binticuatro ora tambe bo tin mira tur e cosnan aki. Tende, awe ta djabièrnè, nos tin un ganador, Samuel Kemp. Samuel Kemp a gana e premio awe, e premio di Like and Share. Samuel Kemp, el a gana buscuchi, el a gana chips, el a gana Coca-Cola, balashi, cups di trempan, el a gana loto, el a gana tambe cosa pa evento di The Real Deal. Ke men Samuel Kemp, si bo conoce, bis'é bin busca su premio. Samuel, bin busca bo premio mesora, pasobra tin cosa aki dennan cu ta awe. E mañan di djadumingo, ke men tin bingo di djadumingo, tin loto djawe, loto di mañan, the real deal pa tur tres dia. Ke men bo tin ku e hasi weekend aki, nos a pone bo move. No na bo ku e hasi pa full weekend aki. Ki asa nos ta na bo tek e e banchi pa bo bai wak mas ku un biaha tambe bo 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 aktividatnan aya na Palo Marga. Aruba danki. Sunchi dushi pa bosnan, un sunchi pa energia pa e weekend aki. Bai poko poko riba caminda y nos a topa dja djaluna cu Dios su poder. Te djaluna si Dios ke. Siman di ganga ta e atrobe na Subway. Di bintiseis di augustus te ku un di september, Subway tin ganga. Unicamente diesdos setenta i sinku so pa combo. Kies un di e sinku diferente six inch subs, bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12,75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Probecha te cu 1 di september di Subway su ganga. Unicamente 12,75 so pa combo. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. E porfin, porfin e dia yega, mama. Hey, bo tin basta rato sin disfruta di un bon comedia, no? Si, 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 ate oportunidad aki. Un intercambio cultural humoristico entre Aruba y Corsou. Na entiero bo ta atrobe a lagi nan e tin ku e blue wave ku nan pasobra bo ke ta bai tantu entiero asina bo bai entiero no e mortonan ta kuminsa kustuma ku bo. Ey, tin hende den nos cas! Comedia. Bo ta magina bo bo yega bo cas fo'i vakansi, haña hende a forma un biba den bo cas? Ey, tin hende den nos cas! Marlene, por fabor, bo por wara un ratu, laga mi pensa. No, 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 Frank, no pensa. Bon? Paso ora abo pensa, tur kos ta bira pió. Obra skibí i dirigí pa Edion Loloy Boy. Ey, tiende den nos kas! Noticia di ultima ora, 24 hora dot com. Pensando cu boletin di ultima ora. Toko wen klaar. Ey, ki ba kere? Nan ta tormenta mi pa paga mi mi salaris fin di luna? Awel, ami ta terorisa nan kosnan. Ta ki nan ta kere? Ma e ki tende di Alibaba ku su kuarenta ladronnan? Awel, mi mes ta Alibaba, mi mes ta e kuarenta ladronnan. Ke mensamos ei bo 41. Karchi obtenibel na Citgo Boulevard y Citgo Essoville na balor di 40 florin. Ey, tiende den nos cas! Tende, señora manda puntra no unda bo karchi dokter ta. An, ta bo ta su bosero? Awel bai komo mi PR i bo bis'é e mes bin puntra mi p'e karchi, oke? Komo bo PR mi ta anunsiá bo ku e ta tuma lugá dia sinku di sèptèmber pa ocho or di anochi na Auditorium di Otres Nuevos na Paradera number kuater. Ey, tiende den nos cas! The Real Deal! The Real Deal! Career Celebration Edition! Bin celebra 25 aña di Jason G den e mundo di drag. Dianan 28, 29 y 30 di augustus na Palo Marga. Mas di 23 mil florin di premio na placa cash reparti. Anto hostess by The man himself, MC Monty. Sata, el hombre de tu vida. Dia 28 ta start 5 or, 29 3 or y dia 30 12 or. Pa prome bia aki na cas, Crioyo Outlaw Bikes ta buscando pa drenta 6 seconde pa prome bia aki na Aruba. Ken lo drenta prome Aruba o Corsou? Y naturalmente e main attraction, e match race di siglo di 7 seconde, front wheel drive entre Joanna Marie di Merca, Joanna Marie, you speak English pero mi amor te quiero. Y nos orguyo Arubiano, Anthony Sardin. Cua di nan lo drenta shete seconde aki na Aruba? Anto pa culmina e cos, djadumingu Demolition Derby. Uyuyuya chu chu. A yega ora pa tuma akshon! Bishitá Kooyman su Back to Action Store-wide Sale riba djasabra 29 di ougùstùs i risibí dje 5% di deskuento den ful tienda! Riba e dia aki lo ta bai tin Fun Miles, Bison ku su maskota i DJ Jeff pa pone bon ambiente. Esaki ta e momento perfekto pa finalisá ku e proyektonan ku bo tin pendiente. E deskuento ta válido den tienda i tambe online riba nos website kooimanbv dot com. Djasabra, 29 di augustus, dje 5% di deskuento den full tienda na Kooiman. Camera! Lights! Action! Keep it pop it pop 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 popcorn chicken KFC! Dip it low, pop it in. Everybody let the party begin. Finger licking good. Popcorn chicken! Only at KFC! KFC! Nos a bin Balashi awe pa limpia! Ban cuida Aruba dia 28 y 29 di augustus, cuminsando shete or di mainta den tur skina di Aruba! Pasobra nos ker Aruba limpi! Pasobra nos a gusta Aruba!